Pa nos ta importante ku den e proseso pa nos por yega henter e meta grandi di reforestashon ku nos tin, nos ta papiando di 100.000 mata, e ta importante tambe pa nos por tin hopi envolvimento di nos sosiedat i unda nos por kombiná envolvimento di nos sosiedat ku transferí tambe e konosementu i amor pa mata, pa naturalesa, e ta e kombinashon ideal. I e kombinashon ideal ta ku nos muchanan na nos skolnan i nos a mira ku diferente skol ta respondiendo ariba e yamada pa nos tur butuman pa nos sembra speransa den nos pais. Loke ta importante di matanan ta eigenlijk ora ta traha ku naturalesa e ta kubri diferente aspektonan di bida. Dus no djis e parti alimentashon pero tambe e parti psíkiko, e parti spiritual. Dus trahando ku mata eigenlijk nos ta siña balorá loke nos tin. Dus no ta djis nos kuminda nos ta haña di dje pero nos aire i tur otro materialnan ku nos ta usa. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. Airtec so tinele. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta sera. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee. dushi bo ta busca? Starbucks tin nan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Loto loto loto. Instacash. Loto loto loto. Ban gane. Loto cinco. Kwe. Katochi one off. Kwe. Multi X lucky tres. Kwe. Mini mega cu mega plus. Kwe. Corda bo bongo online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Bo mascota ta come Purina? Wel e fin di aña aki abo y bo mascota por gana en grande cu e Purina Pawsome Holidays! Purina Pro Plan, Dog Chow, Friskies, Fancy Feast y hopi marca mas. Cumpra dos producto balora na minimo 25 florin y gana 1000 florin cash, cool prizes y un aña gratis di cuminda pa bo mascota. Purina Pawsome Holidays. Bishita Facebook page di compra pa mas informacion. Bishita Kooyman djaweps 27 di november pa nan famoso Green Thursday. Di shete ora mainta pa shete ora anochi disfruta di 20% di descuento riba tur loke ta pas den bo crate. Y di 5 ora tardi pa shete ora anochi lo tin entretenimento cu gaita autentico, Santa Claus y photo booth y cos dushi pa un y tur. No perde e tremendo dia di descuento aki y pasa rato dushi cu e famia di Kooyman. Pa mas informacion bishita kooymanbv.com. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Gana premio instantáneo ku Nagico's Merry Scratchmas! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos página nagico.com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there! Rumba Havana, dia dieskuater di desèmber, nos lo ta aya na Aruba, e konstelashon Doblere Puru total pa bo, selebrando sinkuenta aña. Anto huntu ku Doblere Puru lo t'ei Buleria den Comeback i tambe Claudius Phillips i Grupo Oreo, tres titan musikal di Reino Hulandes. Pues bo no pèrdè, den Sentro di Bario Brasil nos tur ta warda bosnan tur t'ei presente pa nos por selebrá huntu ku Doblere 50 aña di eksistensia di e imperio musikal aki huntu ku Boleria den Comeback i tambe Oreo. Ey, mi ta warda bo. Nos nunka no a lubid'é. Remember he used to teach us about saving water? Full Aruba conoce. Awel, Gotito ta bek! Gotito ta bek den team di Web Aruba cu informacion, contesta riba pregunta y hopi tip tocante consumo y sparmento di awa. Keda pendiente pa mas di Gotito! Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. Awe nos ta djabierna y awe nos ta kla pa ranka sali, nos ta 21 di november. Si, 21 di november awe. Mi kier a desea bo un felis weekend, felis djabierna, bon apetit si bo ta bay come, bon probecho si bo a come caba. Y si bo ta buscando algo di come, bay Gloria awor aki paso Gloria ta warda bo. PF Chang ta warda riba bo. Olive Garden ta warda riba bo. Tambe Pizza Pizza, Ice Cream y tambe Let Us Eat. Corda riba Starbucks. Starbucks ta bitren pan caba, tende? Nan tei cu bo koffie, bo te, bo desayuno foi tren pan cu y come asina aki pasa un rato. Bao di un dak na Gloria bo ta pasa ratonan dushi, bo por sinta traha einan, tin wifi, tin mesa, bo por sinta cu bo laptop, bo tablet, haci bo meetingnan einan si bo ke. Tur kos bo por hasi nan. Tambe bo por probechá chèk e specialnan pa bo kompania pa loke ta e catering, buffet, tur kos ku nan tin prepará i un área kaminda bo por pone bo Christmas dinner tambe. Nan ta prepará tur kos pa bo. Esei ta tur na Gloria. Tambe stay and play pa muchanan hunga, wak bo pelíkula tambe, tur esei ta posibel aya na Gloria. Nan ta warda bo ora aki, bin kome na Olive Garden i tambe PF Chang merdia. Taco Bell, soft taco, hard taco, quesadilla, fiesta fry supreme, tur ta warda bo na un dje Taco Bellnan. Taco Bell ta keda na Noord, pabou di Caribbean Palm Village, drive-thru i restaurant, tambe Sasaki, drive-thru restaurant, meskos tambe na Santa Cruz, drive-thru i restaurant, i su restaurant patras di Corte na Kinikini Building ta warda bo. Grandi chikito ta gusta kome Taco Bell, e fast food di mas barata, e ta esun di mas dushi. Asina ta bai Taco Bell awor aki. Ritz ta warda bo na Sabaneta, Dakota, Edgewood Boulevard i na Bubali. Nan tin special merdia. Nan ta prepara kumindanan special, lunch special tur merdia pa bo pasa buska. Bin awo. Fei mainta nan ta habri ku desayuno, lunch special merdia, durante dia nan tin basket tambe, chicken wings i etcetera. I tambe e super, e ice cream sabroso ta warda ariba bo. Pasa un rato na un di e Ritznan nan ta warda bo. Tambe figo. Figo ta keda na Dakota pegá ku Ritz Dakota. Bo tin gana di kome pasta, bo mes por krea bo mes un pasta. Bo tin gana di kome pizza, bo por krea bo mes un pizza. Bin un rato awo pasa buska bo pasta, pasa buska bo pizza na Figo te ku oranan di anochi nan ta habrí. Urataka Center ta warda riba bo ku nan special na Santa Cruz. Sí, Urataka Center t'ei tur dia ku e lunch special. Tambe pizza, chicken wings tur t'ei na Urataka Center. Bin kome dushi, bin saboreá bo ke kome, bin saboreá un cocktail, bin saboreá un bon serbes bon friu na Urataka Center ku ta warda riba bo. Terras Bar and Café ta habrí tur dia, sinku di tardi, pa bo sinta dal bo drinks trankil i tambe Disfrutá di e kuminda ku Terras Bar Terras Bar and Café tin pa e komunidat di Aruba. Esei ta Terras Bar and Café ku ta warda bo sinku or dja tardi en adelante. Tur djaweps ta un éksito total ta loke ta nan nan karaoke night. Aruba tambe kòrda riba Red Fish. Red Fish ta habrí ta keda riba Sasaki, Orange Plaza. Nan tin bo kuminda di lamá, bo seafood, bo seafood soup, bo kalkó, Cabaron, filet di piská, mochi piská. Aroneis, Food Express ta den Li Feng Supermarket. Pa djesun florin ku sinkuenta sèn nan tin bo kuminda. Bin buska di bo awo. Nan ta warda bo. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwichan sabroso. Òf su so. Pasa Wendy's un rato. Wendy's ta kla pa asina abo. Fo'i shet tor kaba, buska bo desayuno. Pan ku webo, pan ku dòbel webo. Un bon desayuno i awor mèrdia bo sandwich tan baked, baked potato, galiña hasá, salada, tur tei na Wendy's. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba, keda den Emmastraat, bocht di Ranchostraat. Einan e ta situá. Dining room ta habrí pa bo bin kome bo kuminda. Bin, sinta kome den nos dining room. Kumindanan hopi dushi mes, fried rice, steak a la parilla, chicken a la parilla, beef of chicken cut small. Nos tin e dos sero shete ku ta un mix di seafood riba un plate kayente. Nos tin tambe e binti trinta, un mix di karni den un garlic sauce pika. 203 tambe ku ta un mesun saus di garlic pika pero ku pechu di galiña den. Esei ta un tremendo kuminda ku nan tin pa bo na Kowloon i nan ta warda bo awor aki. Bin, 582 49 50 e number di telefon. Bo por yama hasi tambe boso reservashon pa boso Christmas dinner na Kowloon. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti Seaport Casino. Bin, bin come un rato pasobra nos tin bo cuminda ta warda bo awe merdia. Nos tin special. Ademas di e special nos tin un menu y nos tin un Christmas menu tambe cu e cumindanan cu abo por bin come den grupo, bo coleganan di trabou. Haci bo Christmas dinner na The Grand Fish dilanti di Seaport Casino. Subway, eat fresh, eat healthy. Esey ta cu Subway. Subway ta tur caminda rond di nos isla. Pasa busca bo sub. No solamente bo sub, bo wrap y tambe bo salada na un di e Subwaynan. Pasobra tur caminda tin un Subway cerca di bo. Café Marily, cuminda crioyo Arubiano, stobá. E ta keda net despues cu bo pasa e Santana na playa, e rotonde, pasa e rotonde na bo man drechi, bo ta haya Café Marily. Marina Pirata, seis ocho tardi ta habri. Mi ta invita bo, bo bin sinta sinta riba e pir, rondona di pisca y saborea un tremendo cuminda di seafood. Tremendo, tremendo cuminda. Bay bishita nan na Marina Pirata. Nan ta warda riba bo, baha di solo, Dushi asina aki, saboreando bo cuminda. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Loto di dia, cu dos florin bo por gana 51 mil. Loto cinco pa mañan, cu cuater florin bo por gana 320 mil florin. Mini Mega Plus, 360 mil florin. Esey ta Mini Mega Plus, 360, cu shete florin bo por gane. Y corda tambe ariba e wega di catochi, Lucky Tree. I tambe wega di katochi, bo ta hunga bo multi extra riba dje i bo ta multipliká e premionan ora ku bo gana. Tambe mi kier a kòrda bo ariba loke ta e e e Instacash. Na bo rebendedor preferí bo ta kumpr'é, e mashin mes ta saka e ganadó. Esei ta ku Aruba su loteria. Tambe kòrda riba La Moderna pa kus di pueblo, bo ta buskando paña pa e temporada aki, temporada di fin di aña, pa kualke okashon, nos tine pa bo na La Moderna. La Moderna ta pa kus di pueblo. Nan tin paña pa henter famia, bunita karson pa mucha, Karson pa adulto, faha, sombré, pèch portugues, manera e pèchnan aki nèchi. Tambe bo tin e kamisa ku e dashi, meyanan na bai na bon preis, bon meya, meya bo bisti ku sapato fini. Esei ta na La Moderna. Pa hende muhé nos tin shimis, nos tin tambe blusa, karson, saya, bin un rato nos tin tur loke ta e onderhemd, jockey, BH, panty, diferente style, konan pa bai lamá, bermuda tambe, bo zwembroek, tur kos ta warda bo aya na La Moderna. Nos ta bende tela, nos ta bende tas. Bin bishita nos un rato. I nos tin un sekshon di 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 deskuento tambe. Nos ta warda bo na Marichi Print na La Moderna pa Kus di Pueblo. Marichi Printing tin e shirtnan ku abo ta buskando. Abo ta buskando shirt pa e print? Awel, nos tin e shirtnan pa bo. Nos ta print loke ku bo ke. Nos tin e koló ku bo ke. I. Tambe nos ta nos tin tur size. Pasa bishita nos un rato na Marichi Printing, yama nos 586 8989 y corda tambe cu nos tin e shirtnan di loke ta e Victoria di Corsou, asina ta si abo ke tin como uno como recuerdo, awel mama wak, ate aki, pabien Corsou. E shirt aki ta obtenibel na Marichi Printing. Bai buska e size ku bo ke i nan ta prente pa bo e koló ku bo ke, blanku òf blou, nan ta prente pa bo mesora. Esei ta na Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta abri ocho or. Sí, ku bo desayuno, awor mèrdia nan tin lunch tambe. E ta keda na Piedra Plat. Nos tin un área privá kaminda bo por hasi bo reunionnan, bo selebrashon di komementu ku bo hendenan. Bin bishitá nos aya na Eden Garden awor mèrdia pa bo lunch i durante dia. Bebe un kòfi, bebe un te, kome un pida bolo, kòmbersá un rato. Esei ta loke bo por hasi tambe na Eden Garden te ku seis or djatardi. Hardcore ta habri sinku or di mardugá te ku dies or di anochi. Tene bo kurpa den kondishon pa fin di aña. Bin buska tur loke bo mester na Hardcore Fitness Center. Sí, Hardcore Fitness Center tin tur loke abo tin mester pa bo tene bo kurpa den kondishon. Bingo Aruba, tur djadumingo bo por hunga bingo. Sí, djadumingo tambe bo por hunga bingo sinku or djatardi. Djaweps bo por hunga shete or. Bingo digital. I pa dia dieskuater di desèmber ta bai tin e bingo, e give back bingo ku ta kosta shen florin pa wega. I bo tin dies wega, ke men bo ta kumpra shen florin, bo tin dies wega pa hunga i bo tin chèns di gana mas ku 100.000 florin na premio ku nan ta bai duna. Si bo kumpra bo ticket promé ku 25 di novèmber, esei ta nifiká ku bo ta partisipá tambe pa gana premionan ku tin si bo kumpr'é promé ku 25 di november. Probecha, Bingo Aruba! Serbes Balashi Aruba su serbes, nos serbes nacional ta pa cora, bebe, cumpr'e, pone na cas y sabori'e. Pringles, e snack perfecto pa tur momento. E sabornan nobo ta riba mercado. Busca di bo den cualke supermercado. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu abo yega den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Tambe Purina, e cuminda pa bo mascota. E freskis ta pepushi, e dog chow pe kachó, e puppy chow tambe. I awoki nos tin un kampaña kaminda ku bo bai riba e página di Facebook di kompra, bo ta bai bo ta mira unda bo ta kumpra bo Purina pa bo gana mil florin cash òf tambe un aña di kuminda kompletamente gratis di Purina. Esina ta probechá. Kòrda riba Prolift, Forklifter, Pallet Jack, bo ta haye showroom ta keda. E showroom ta keda na Bowling, Eagle Bowling. Bai bishita nan. Laboratorio familiar ta test bo sanger pa bo check bo kolesterol pa preveni malesanan di kurason. Testan tambe antigeno prostatiko pa check kon e prostat ta. Pa hende homber ta masha importante. Testan di sushi pa preveni malesanan di tripa. Testan di suka pa preveni diabetes. Pasa un rato na laboratorio familiar ku tambe ta hasi testnan pa permisonan di Dimas. E ta bai hopi lihé. Pasa bishita nan. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Hunga bo wega di casino na Wind Creek. Molen ta warda bo. Molen, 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 Molen si, te cu tres or den siman, te cu cinco or, seis or den fin di siman. Pasa Molen y disfruta di ratonan hopi, hopi dushi mes aya na Molen. Footfed y Birkenstock, sandalianan confortabel pa bo pia, Ta di Birkenstock Store. Sí, pasa bishita nos un rato na Birkenstock Store y naturalmente nos ta ey pa bo cu pa midi bo pia y bende bo e slof y e sapato corecto cu abo tin mester. Pasa bishita nos, nos ta warda riba bo. Backstage Salon ta cla pa haci bo manicure y bo pedicure. Un lugar caminda bo por haci bo massage, facial na Dòkter Henriquezstraat. Yama nan pa reservacion. Un lugar cu bo ta sali cu un pas mental, un trankilidad cu tin den e lugar ey cu ta yuda bo Completamente. Sinku ocho tres, 35 diesun. Corda riba Purina. E ya bo sa, no lubida, cuminda pa bo mascota. Um, Aruba tambe Island Finance ta warda bo. Corda bon cu Island Finance ta cla pa yuda bo cu un prestamo pa bo soño bira realidad den e temporada di fiesta. Por ehempel, um, si bo ke biaha, bo ke cumpra regalo, of bo ke haci e temporada aki uno hopi mas agradabel y dushi, bo ta cubri cu Island Finance. P'esei, bai na un di nan branchnan i bo ta buska un suma pa pa ku bo tin mester i bo ta paga poko a poko i keda kla. Kentucky Fried Chicken ta warda bo. Sí, Kentucky, Kentucky Fried Chicken, finger licking good. Esei ta Kentucky Fried Chicken ku ta keda na diferente parti i nan ta warda bo awor aki pa bo drive-thru òf restaurant bin sinta kome trankil bo pia di galiña, bo. Bo thighs of tambe bo breast tur esey, e wingsnan di Kentucky hopi dushi mes, e twister tambe di di Kentucky Fried Chicken, finger licking good, busca di bo awo. Oxygen Cocktail Lounge ta keda shen meter pariba di ambulans y nan ta warda ariba bo na e momentonan aki pa bo saborea bo cuminda. Nan tin bo cuminda pa bo, no tene? Nan tin bo cuminda, si, nan tin bo cuminda sabroso aya na Oxygen. Bo lunch ta warda bo na bon prijs. Pasa bishita nan un rato, nan ta warda ariba bo. Blossoms Restaurant ta ei pa bo. Kora bon ku na Blossoms, awor aki pa e temporada di fin di aña, nan tin dos menu. Nan tin e Hibachi Christmas Menu, kaminda nan ta kushina bo dilanti, i tambe bo tin tambe e otro ku ta e Chinese Christmas Menu, unda nos ta pone bo sinta den nos dining room i nos ta kushina trese kuminda na bo mesa pa bo. Probechá, 48 dòler i tambe 44 dòler ta e preisnan ku nan tin pa bo pa e Christmas Dinner aki, Christmas menu ku nan tin pa bo bin den bo grupo etc. Bin saborea bo Christmas menu na Blossoms. Do It Center y Super Do It Center ta kaminda bo por kumpra bo palonan pa bo ta hasi bo trabou di karpinteria. Tambe tur loke ta kabel, tur loke ta tubo etc. Nan tine pa bo na Do It Center y Super Do It Center. Nan ta warda bo, pasa bishita nan un rato na Do It Center o Super Do It Center pa asina nan atende ku bo ku loke bo mester. Tambe na Super Do It Center nan tin un supermarket, nan tin na mes un bakery pa bo kumpra bo pan fresku, bo beleg fresku kòrtá, fruta, berdura, karni. I ora bo drenta tin un sekshon di paña tambe ku bo por kumpra na Super Do It Center. Wing Tun Home Center ta kla pa muebla bo kas pa fin di aña. Bai Wing Tun. Wing Tun ta habrí mèrdia, nan no ta sera mèrdia. Nan ta habrí mèrdia. Bin seka nos. Nos no ta sera mèrdia den novèmber ni desèmber. Bin bishitá. Awor bo tempu ta liber, kore bin un rato. Nos tin nos kashinan, nos tin mesanan di kwartstone, marmer of granit, kashi pa kushina, kashi pa baño, kashi pa sala, kashi pa kamber. Bin bishita nos. Nos tin sèt di sala, sèt di komedó, kama na kantidat di diferente size. Tur loke ta mesa pa pone den sèt di sala, nos tine pa bo tambe. I tambe nos tin spil, nos tin kuadra kon nan nechi, nos tin vas bunita. Tur esei bo ta haya na Wing Tun Home Center ku tin layaway plan pa bo paga poko poko. Nos tin tur tipo di weya, tur tipo Di glas, tur kop pa bo bar i restaurant, pa bo kas su kushina. Pasa na Wing Tun, nos ta warda ariba bo awor aki. Nos no ta sera merdia. Cool Squad, e lokura di airco ta on na San Nicolas ku Cool Squad. Ambo, e stocknan ta kabando. Hasi lihé buska bo airco nobo. E Black Friday ta on aya na Cool Squad na San Nicolas. Buska bo airco 499. Anto nos tin tambe diferente kosnan probecha pasobra. E bracketnan bo ta haña nan gratis. E bracket pa bo airco ta gratis cu e Black Friday na Cool Squad. Airconan double condenser tambe nos tin pa bo. Probecha busca bo airco nobo. Cool Squad ta warda bo na San Nicolas y esey ta pa e airconan nobo den temporada di Black Friday cu ta cabando. Candle oil, miho azeta, boter cora, tapa preto. Den tur supermarket bo ta haya candle oil. Azeti motor di auto, transmission y tur cos Candle Oil tine pa bo. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Wega di catochi, sorteo di diario y Super Four bo ta haye cu Bequi Lottery. Caminda bo ta mira e logo, drenta y den cumpra bo numbernan. Ecotec tin un special awor aki. Busca bo bari pa bo cas, anto paga te cu fin di luna di februari. Probecha! Baki sushi pa cas, bakinan residencial. Servicio residencial gratis y cumsa paga fin di februari. Probecha Seredil. Yama wo 594 37 57 y bira cliente di Ecotec. All tu car ta warda bo, si. All tu car ta warda riba bo. Pasa na All tu car bay check bo auto. Cora bon cu mañan nan ta cla pa atende cu bo pasobra mañan. Nuebor, Banco di Caribe y All-to-Car ta uni pa asina abo por cumpra bo auto nobo nobo. Esey ta na All-to-Car mañan nuebor pa sincor, descuentonan grandi di Black Friday hunto cu Banco di Caribe cu ta na bo aprobacion mesora. Drenta na pia y sali na wiel di bo auto. Esey ta cu All-to-Car cu ta pone un ganga special y grandi p'e comunidad di Aruba. Kòrda riba kampion self service, kampion tin champou, kampion tin pargo, kampion tin brazí, kampion tin pikuda, kampion tin piská kòrá di plato. Pasa un rato na Kampion awe. Pa e wikènt aki bo saboriá bo piská. Kore yega mesora. Bin buska bo champou, bo pargo, bo pikuda, bo brazí i tambe bo piská kòrá di plato. Smart System Security, e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi ta kla pa bo. Smart Systems tine e smoke detector tambe t'ei pa bo. Bin, bin bira kliente awe, laga nos kuida bo. Nos tin patruya riba kaya ku ta yega mesora. Yama nos na 588 4259. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia, ta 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 laga bo biba mas largo, ta rèk bo bida. Sí, Oxi Plus. Esei ta e pildo ku bo tin ku bebe pa asina kontrolá bo preshon, bo suku, tene bo bista skèrpi i bo tin chèns di gana un flat screen TV tambe Kumprando na Botica Santa Cruz. Kooiman, tur kos ku bo mester pa arma bo kas paden i pafó, nos tin nan pa bo. Arma bo kas paden i pafó. Bo ta kabando bo kas, bo plaka kaba, bo mester di material, nos ta finansiá bo e material tambe den nos K-Finance. Kòrda ku na Kooiman abo por tambe kumpra bo vèrf. Bisa ka nos, bin mira tur e vèrfnan ku nos tin pa asina bo fèrf bo kas i laga bo kas un kas completamente fresco. E restaurantnan di Wine and Dine ta keda na Surfside Beach Bar pabou di cura di airport. Tambe nos tin Ke Pasa cu tin lunch y dinner pa bo kinan mes den Wilhelminastraat. Masha dushi mes. Bin lunch awoki na Ke Pasa. Bay lunch na Café de Plaza na Seaport. Bay tambe mainta trempan bay desayuna na Salt and Pepper. Lunch y dinner na Salt and Pepper. Tambe bo tin tambe e dinner na Tango of tambe na Fishes and More. Mesora, kòrda bai Sopranos bebe algu i disfrutá di e ambiente. I ban di lamá! Hadi Curari i Mumba ku tin desayuno, lunch i dinner i tambe ambiente den oranan di anochi. Airtag ta ei pa bo na Curiestraat dos kaminda bo airco nobo ta bai on. Nan tambe tin e bracketnan kompletamente gratis ora bo kumpra bo airco. E Daizuki i tambe Midea Ganga riba airco ta loke Airtec tin, Curiestraat dos. Yama nos, nos ta trece airco pa bo y asina bo ta paga ora ke airco yega, swipe of cash. Tur esey na Airtec cu tin Daizuki y tambe Midea den un ganga special cu Black Friday. Alblief? Tambe airco gri tambe ta den e prijsnan di Black Friday awor aki cu e bracketnan free na Airtec. Apex ta keda na Barcadera. Bo mester di cement, bo mester di bloki, pavers, santo, klinkers, awel pasa cerca nos na Apex na Barcadera pa bo keda kla. Esey ta Apex cu ta keda na Barcadera. Post Aruba NV, e servicio corporativo pa bo compania di courier y boude, Post Aruba NV por duna bo. 592 0804. Corda riba e-post tambe, pasobra abo por shop online cu e-post. Y unda cu bo ta, bo por shop online. Ora bo conan yega, prome cu fin di aña, nos ta hiba nan pa bo tambe. Esey ta cu e-post. Aruba, corda riba 165, e number di forenses. Si abo ta envolvi den un accidente, yama 165 mesora. Nan ta documenta e accidente. Ora bo yega na bo seguro, Tur informashon t'ei i e proseso pa drecha bo vehíkulo ta bai mas rápido danki na un seisinku di Forenses. A to Z Roof and Home Restorations Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, laga A to Z handle tur kos pa bo. Tambe nos ta hasi trabounan di construction. Sí, nos ta lanta muraya, nos ta hasi renobashon, nos ta basha vloer, hasi renobashon, tur kos nos ta hasi pa bo. Yama nos awe, 741 Kuater, ocho, dies i no laga awasero daña tur kos den bo kas. Laga A to Z handle tur kos pa bo. Atco Heavy Equipment tin e ekiponan pisá pa bo rosa bo tereno, basha edifisio abou. Tambe nos por yuda bo ku otro tambe ku ekiponan pa move container di un lugá pa otro. Yama Atco Heavy Equipment mesora pa nan servisio. Office Systems ta e supermercado pa tur cos di oficina. Bin shop trankil na Office Systems, tur loke ta pa bo administratie, pa bo tene bo conan nechi nechi gefail. Nos tin tur e materialnan, agenda di binti binti seis a drenta caba cerca nos y tambe nos tin un area di mobilario caminda bo por cumpra bo stoel di sit on des cu tey pa cuida bo lomba trahando oranan largo. Nos tin un desk adjustable awo cu ta bay na prijs special di 650 florin. Probechá, esun ku bin promé ta bebe awa limpi. Nachi ko ta sigurá bo vehíkulo, bo propiedat, seguro di di biahe, seguro di entiero i tambe seguro di. di bida. Tur esei nos tin pa bo na Nagico. Sera bo pakete di seguro na Nagico i probechá i disfrutá di benefisionan ku Nagico tin pa su klientenan. CarQuest ta keda na Piedra Plat, banda di Eden Garden. Pasa bishitá nos un rato na CarQuest pasobra nos tin tur loke bo mester pa laba bo outo, tapijt pa outo, tapa di wiel, wiper, tools. Nos ta bende jack tambe, yabi wiel, nos ta bende azeta, oil filter, air filter, azeta, sí, taira, bateria i nos ta order piesa tambe si bo tin mester ku bo no por haya na Aruba. Fast Ticket en Branch ta warda bo, 583 5353 ta e number di telefon di Fast Ticket en Branch. Nan ta warda bo pa bende bo bo ticket. Bani 24/7 packages eiden e ta pariba di Wendy's. Einan e ta situa, bin buska bo ticket pa bo bai biaha fin di aña. Ecogas tin bo bòt di gas chikito. Sí, e bòter di gas chikito ta di Ecogas. Bin buska di bo na Tanki Flip, bin buska di bo na San Nicolas patras di ex planta, paga na bentana, nos mes ta kohe e bòter bashí i pone e bòter yen limpi pa bo den bo outo. I atrobe pasa Kampion, pasobra Kampion ta warda ariba bo kechampou, pargo, brazí, pikuda i tambe piská kòrá di plato. Aruba laga nos ranka sali ku algun informashon ku nos tin pa e komunidat di Aruba. I manera ta konosí, hendenan ta reklamá ku na San Nicolas tin sushedat. Nan ta bisa ku den Kaya Bonaire, Bonairestraat, sí, Bonairestraat, Kaya Bonaire, kaminda ku tin limpiesa konstantemente a pone baki sushi pa e aktividat di baki den bo bario. Nan a laga e lugá limpi limpi, pero aparentemente Na San Nicolas tambe tin un par di hende iresponsabel ta cana rond. Si, wak kico nan ta haci cu nan mesun bario? Einan no ta dump shon. That's not a dump boy. That's not a landfill. Ke men bosnan ta benta sushi, bosnan no ta stima San Nicolas. Tin bia bos ta bisa cu San Nicolas ta wordo lubida, pero wak con bosnan mes ta haci cu boso bario? Wak con boso mes ta haci cu boso distrito? Boso mes ta susha e lugá. E lugá a wòrdu lagá limpi limpi poko dia ei. Anto bosnan mes ta tene boso área sushi. Bosonan ta iresponsabel bezig. Stòp ku e konan ei. Stòp! Stòp! Tene boso área limpi, por fabor. San Nicolas no meresé e kos aki. Gobièrnu a zòrg pa hasi lugá limpi, pone baki tur ko. Un par di siman despues, wak kiko bos ta hasi aki? Bos ta benta tur sushi e bounan. Mi ke men sea responsabel ku boso bario, shonnan. No hasi ko'i porko den área pariba. Please, por fabor. Tambe, den Papiano di San Nicolas, net dilanti tegenover, tegenover di, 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 di Carnival Village, bo ta mira kinan un señora na bo man drechi, si bo ke bo ta zoom un tiki pa mi, un, un señora na bo man drechi, bo ta wak ku e ta kana patras di e mata ei, ta bin abou. Wel, e señora aki no ta stima su área. Imaginá bo, el a sali for den e kas, anto wak ke ta hasi aki? Wak ke ta hasi aki? E ta kanando, bam, benta sushi afó, hal'é bèk, hal'é bèk, pasobra bo tin ku wak unda ta bai, i e ta kana bai bèk na e kas, bai benta drenta su kas. Ke men, e ta sali ku un saku di sushi. Señora, bo ta bisa mi ku bo no tin un barí na bo kas? Hal'é mas, hal'é mas, hal'é mas, hal'é mas, hal'é mas, pasobra wak bo tin ku drenta su kas. E kas ei, el a drenta. Ke men, bo ta wak e ta kana bai bèk na kas, na e kas. Atei, e ta bai drenta e kurá di kas ei. E kas bani pariba ei, Kas ku mi ta gel einan. E señora aki, señora bo ta, bo sa bo ta hopi, hopi, hopi mal agradecido. Bo ta, bo ta, bo ta kinan, bo ta bibando na San Nicolas, anto bo ta kere, you, you think your mom gonna pick that bag? Bo ta kere bo mama ta bai kohe sushi pa bo? Ta koe porko bo ta hasi señora? Ta koe porko bo ta hasi? Bo ta sali for den bo kura ku un saki sushi den bo man, anto kana bai Zwaai e gewoon asina aki den e mondi dilanti bo kas, señora. Dilanti bo kas. E kosnan ta kone di hende porko. Ke men asina nos ta gara bosnan, ta tira sushi i nos ta eksponé bosonan. Ke men awor aki mi ta kere lo ta bon, ya ku nos sa di unda el a sali, ta bon pa Bureau City Inspector bai na e kas. E kas aki ta keda tegenover di di Carnival Village. Tegenover di Carnival Village. Bo ta wak e video, bo ta bai na e kas, bo ta wak e saki sushi, e kas pariba dje, pa norte kaminda ta e kas, kaminda ku e señora aki a sali ku su sako di sushi den su man, anto bin zwaye den e mondi, den e pida bou mata sushi mondi, dilanti di su mesun kas, señora. Bo bo ta stima bo bario, señora. Bo por ta stima bo bario. Un hende ku ta stima su bario ta hasi koi porko. Despensa ku mi tin ku bisa bo. Tene San Nicolas limpi, señora. Bo ke bo, bo, bo ta kere ta bo mama ta bin kohe koi benta afó? Ha? O bo tata, bo mama ta bin kohe pa bo? Tene bo área limpi. Bo tin barí na bo kas, señora? Señora, bo tin barí na bo kas? Stop di hasi koi porko. Anto bo ta wak ku e kas keda drenta. Kamen Bureau State Inspector por fabor of Polis di San Nicolas tambe. Polis, ah, Clarisca Velasquez, David Besleb, polisnan di bario di pariba. Aha. Si, Lloyd Wever, tur nos amigunan di Cuerpo Policial pariba. Ah. Atencion, Lloyd Wever, atencion Clarisca Velasquez, atencion David Besleb, por fabor, Bo sta bai tira un bista. Wak e una ta kana bai, ta tira sushi, esaki sushi ta kana bai pariba na e kas. Ke men masha fásil ta den boso rayon et koitá, Clarisca, David, Lloyd, den boso rayon. Bai tira un bista, bai atendé ke señor aki, mi sey pick your, pick up your sushi, anto bent'é den e barí na bo kas. I ta hopi, bo ta hopi, hopi sinbèrgwensa si bo no tin barí na bo kas, òf si bo tin barí mes, anto bo kohe bent'é ei den nan. Bo bo ta stima San Nicolas. Bo ta biba na San Nicolas, pero bo bo ta stima San Nicolas. Pasobra un hende ku ta stima San Nicolas no ta hasi ku e porko aki di benta sushi dilanti su mes un kas den e mondi. Pasobra bo mama no ta bai kohe, pa bo sa. Tambe, ban di Zara aki na playa shownan. Banda di Zara, sí, den e área di Havenstraat. Hende ta bisa nos ku outonan ta ranka e peonnan. Danki Dios ku e peonnan t'ei, pasobra sikiera asina nan ta lanta fi soño. Pasobra ora bo dal den dje bo ta spierta i ta laga bo outo tur kibrá bo dje. Anto nan ta pidi DOW pa por fabor manda su plugnan bai wak si nan por pone e e e e pionnan aki bèk. Ta manera di beton, anto nan ta pidi pa nan pone nan bèk den e área di Havenstraat bai abou. Outonan, shofèrnan na soño, burachi òf iresponsabel òf anyhow mi sa kon mi yama nan pasobra Un kos ta ku el a wòrdu ranká pasobra e persona baha kaminda ku su outo i ta pidi pa por fabor e instansianan DOW pa bai tira un bista i por fabor pone ku aki bèk den nòmber di e komunidat di Aruba ku a manda nos e potrètnan aki. E pion banda di Zara di banda na bai bou Havenstraat ta einan kaminda ke ta. Aparentemente e problema di parkeo i e toumento di outo no ta sufisiente pa alertá tur hende, pasobra awor e ta para pió. Wak esaki, patras di ex Ministerio Públiko, patras di Zara, esaki a disidí ta koe mitá kabes pa bou den verboden i otro den un skina di kaya kaminda bo no mag di para. Ki number di outo ki tin, mano? Zoom e pa mi. Bo ta wak e number? Dal un zoom pa mi pasobra un A wak tambe pa kolmo. 5861. Un chauffeur di 5861 asina ki el a para awe. Amo mare polis por a pasa pa lanta e auto ki bai kuné. Esaki ta nos gran chauffeurnan ku aparentemente no por tin rijbewijs i nan sa ku sinku meter for di skina bo no por para auto. Esaki a par'é ariba e skina mes ruman. Bo mes sa ta esaki ta chauffeurnan kampion. I ban di Zara tambe, pa nort di Zara, Tambe e paramento malo ta continua. Esaki ta den e box. Zoom e pa mi wak e number aki pasobra esaki tambe nos tin cu expone awe. Esaki ta un otro lolo di awa cu no ta wak noticia y no ta volg cu tin toument di auto. Esaki bo ta wak su number bon, pero esaki ta un otro chauffeur lolo di awa cu ta para su auto mal para net banizar caminda tur auto di banda a wordo getakel. Mi ta spera cu E akshon sigui pa e hendenan kuminsá para mas responsabel den e vaknan. Ata otro aki, esaki tambe ta para outo nèt kaminda ku no mag. Esaki ta nèt kinan patras di Reliance Building, 82702. Esaki ta un hende bon bon ta para su outo den e vak di hendenan ivalido. Pues esaki tambe ta kona ku mester haya atenshon di parti di outoridat di Aruparking i tambe Polis. Y na Parlamento tambe nan ta bay tuma accion pronto. Nan ta bay tuma accion pronto pasobra cu nan ta bay tuma accion pronto pa motibo cu autonan ta para den e parking di parlamentarionan. Pronto boso tambe ta bay cuminsa wordo getakel. Pa asina cuminsa pone respet y bo sa cu bo no mag di para caminda e borchi di e parlamentario ta. Aunke e no ta ey pasobra di nan tin di nan ta bin den e parlamento. Pero esei no ke men, pasobra ora ke yega su vak mester ta habrí. Pasobra e ta paga pa e vak ei, by the way, no? Pa bo no sa, e ta paga pa e vak, pa bo sa. Um, laga nos ranka sali, a manera ta konosí ariba 24 ora tabata tin un publikashon. Promé ku mi bai nan, awe den oranan di mainta un persona ta wòrdu ranká for di e e e mundu aki den un aksidente. Promé ku mi bai einan mi kier akordá bo si ku nos tin like and share awe, like and share awe shownan si, like and share. Nos tin awe Buskuchi Festival di Satex pa rifa. Nos tin Franel di Pabien Kòrsou di futbòl na Victoria di Marichi Prente. Marichi Prente pone dos shirt pa nos. Nos tin Malta Balashi, Malta Balashi, Cerbes Balashi tambe nos tin. Nos tin bòter di Desti, Desti pa hasi limpiesta. Nos tin voucher di Wendy's, Wendy's, Wendy's. Nos tin voucher pa bo wak pelicula na Gloria, pa bo bay Gloria bo wak pelicula. Nos tin ticketnan di Mini Mega Plus y Lotto 5 pa awe cu mañan. Bòter di Desti, Malta Balashi, Cerbes Balashi, Franel di Pabien Corsou cu boso Victoria di Marichi Printing. Bo scucha festival di Satex. Djis like and share. Voucher di Wendy's, ticket di Lotto. Y tambe voucher di Gloria pa wak pelicula. Asina ta like and share djis awoki basha facil meshon. Bo ta riba Facebook like and share y bo tin chance di gana premio awe hunto cu nos. Caminda tin premio di loto, cerbes y malta balashi tambe. Desti, e detergente perfecto pa limpieza. Voucher di Wendy's pa bo come y pa bo wak bo pelicula tambe. Tur esey nos tin pa bo awe cu shirtnan di Marichi Printing tambe. Bo scuchi di Satex. Like and share y cla bo ta. Awe mainta ta tin un aksidente. Un persona a krusa kaya. Un persona di 66 aña ta krusa kaminda ariba el ariba Green Corredor. Riba Green Corredor ta kaminda ku el a krusa kaminda sin paga tino. Un shofer ku tabata biniendo playa ku su outo Kia Sportage kolor blanko no por a evitá e desgrasia aki. El a dal e peaton ku e outo i e persona a fayesé na e sitio mes. I mesora tambe a notifiká ambulans. Ambulans a yega i nos amigunan salbadornan di bida no por a hasi nada mas pa e pa e peaton aki. E tabata un susto grandi pa e shofùr ku a dal e peaton aki. Ningun hende ke pasa den esaki. E ta un trauma tantu pa e. e famia di e peaton como tambe pa e chauffeur mes cu a dal e persona aki cu a consecuencianan fatal. Nos tabata presente, nos colega, nos colega Diego Lugo tabata presente y a cubri e reportahe, haci e reportahe aki pa e comunidad di Aruba. Adelante hunto cu Liliana Rasmijn. Si, ta asina ku nos por bisa pa nuebe ora i diesinku di awe mainta, sentral ta wòrdu notifiká dor di alarm sentral ku un aksidente mester a tuma lugar ariba e kaminda prinsipal di Pos Chikito, dus retònde di Pos Chikito bayendo abou, na unda un outo mester a alkansá un peaton. Ta asina ku ta despachá patruya di biahenan, tambe ambulans i departamento di slachtofferhulp i spesialista di tráfiko i na unda na e yegada di e promé unidat En berdad ta topa cu un auto y un hende homber ariba caminda y e tabata mustra basta grave e momento, e no tabata reaccionando. Ambulans ta yega n'e sitio y asina ta dunele asistencia medico pero lamentablemente no por a haci nada mas p'e meneer aki y pa dies ora y mei dokter forensico Dòkter Ricardo Scholten ta constata morto di Raimundo Alfonso Koolman. Nací dia 23 di januari 1959 na Aruba. E meneer tawata tin 66 aña. Mande boso por wak, ta tin specialista di trafico na unda cu nan a haci nan investigacion y asina deduci kico exactamente por a pasa. Mande boso por wak, ainda nan ta bezig ki nan ainda y. Nos di Cuerpo Policial Aruba kier a manda palabra di profundo condolencia na famia di e fayecido. Esaki ta di ocho morto den trafico. Di parti di nos tambe hopi forsa na e famia y tambe na nos colega Miriam Koolman cu ta e colega fotografo tambe di nos. Un colega di nos cu ta fotografo y cu a perde su di dos ruman den un forma tragico. Sa cu e auto a dale, e otro recien na Poi Chikito tambe, auto a cay riba dje, ora cu e tabata trahando riba auto, auto a cay riba dje cu consecuencia fatal. Ke men den un corto tempo, den un forma tragico, nos colega y e famia aki ta perde dos ruman homber den un momento dificil manera esaki den fin di aña. Di parti nos, hopi, hopi forsa, hopi forsa na, hopi forsa na e famia y cu su alma descansa. Nos ta agradeci Liliana tambe pa e entrevista cu el a duna nos pa duna un splicacion na e comunidad ariba e caso tristo aki. Pa loke ta un otro informe tambe cu nos tin pa e comunidad di Aruba, manera por a mira riba 24 ora, ta tin un famia poco preocupa, disgusta, cu nan a perde nan mascota. Manera ta conoci, Luna Foundation hunto cu un grupo di di veterinario ta bezig cu un campaña di sterilisacion. Un campaña caminda cu nan mes ta bin busca e Maskota na bo kas, nan ta hib'é na e klínika di Luna Foundation, nan ta hasi e operashon i ora nan kaba di hasi e operashon nan ta hiba bo maskota bèk. E por ta pushi, e por ta kachó. Nan tin mas o ménos 2000 maskota kaba ku nan a operá den un korto tempu i e ta algu gratuito. E úniko kos ta ku promé ku nan operashon nan no ta hasi tèstnan di sanger ku e animalnan pa asina wak si nan tin kualke otro komplikashon ku nan salud. Di e 2000 operashonnan ku nan a hasi, segun mi por a komprondé, kuater maskota a fayesé despues. Ke men kuater maskota a fayesé despues ku e operashon a tuma lugá. Ke dje 2000 nan, kuater a bai robes. Òf kuater a resultá pasobra probablemente e kachónan tabata malu. Promé ku nan bai ku bo maskota, pasobra bo ta yama un number, sinku seis shete, kuater shete, tres ocho, sinku seis shete, kuater shete, tres ocho, bo ta whatsapp nan, nan bo ta manda bo location, bo adrès i nan ta bin buska bo maskota na bo kas. i nan ta trese bek ora ku nan kaba ku e operashon. Pero nan ta pone bo firma un papel pasobra no ta hasi tèstnan di sanger promé ku nan no ta hasi tèstnan di sanger promé ku e e maskota wòrdu operá. I nan ta notifiká bo tambe riba papel si abo ke bo mes ta bai hasié promé i asina bo sa kon e salud di bo maskota ta, bo kachó òf bo pushi. Pero den e kaso aki Bo ta firm'é ku bo ta di akuerdo pa nan bai kuné. Pero, den tur e tempu ku nan a hasié un par di luna kaba ta hasiendo i e mas ku komo 2000 maskota, ta tin kuater di e maskotanan aki ku no tabata bon i ku despues a fayesé na kas despues ku nan a hiba nan. Awèl, mirando loke a sosodé i ku ta un doló, pasobra si bo ta stima bo maskota i bo pèrdè bo maskota, kere mi, e ta e ta mori. Si bo ègt bo ta stima bo maskota, e ta bo bo animal di kas, e ta un situashon ku ta dal bo. I esei ta loke a sosodé i Luna Foundation a asumí su responsabilidat tambe, kaminda nan a zòrg pa krema e maskota despues pa e famia i entreg'é na nan. Pero E famia tòg no keda kontento i a disidí di trese dilanti ku nan no ta di akuerdo ku tur loke a sosodé i segun nan, nan a benta e maskó dilanti nan kas i morto, siendo ku tampoko ta bèrdat pasobra nan ta bisa ku nan ora ku nan a bai bèk nan a reanimá e bestia, nan a bai kuné, nan a tres'é bèk despues pasobra nan a reanim'é ku mashin etsetera, nan no a logra trese e bestia bèk pasobra ya nan a hib'é kaba na bida. Despues, algu a bai robes, nan a bai busk'é bèk, nan a reanim'é, e no a ko, nan a lag'é ariba un stul pa e famia mes deshasí, despedí di nan maskota ku no a survive. Na e kas ei aparentemente tin kuater maskota ku nan a sterilisá. Luna Foundation no ta kobra pa sterilisá, nan ta hasiendo ku un proyekto gratis huntu ku e huntu ku e veterinarionan aki i den e kaso aki di e 2000 nan, Un un kuater a bai robes, pero di e famia aki tin kuater maskota, tres ta bon, un aparentemente lo tabata malu i e no a survive e operashon. Esterilisacion despues cu el a wordo opera, nan hibe cas, e ta na bida, pero e famia yama bisa cu e cacho no ta reacciona, nan hibe, nan reanimere cu un machine etc. Y nan a lag'e atras riba un stoel pa nan despedi di dje manera cu nan tabata desea. Pero e famia no a keda contento y nan a expone e hecho aki y di mes Lola Foundation tambe ke duna su banda di medaya ariba e asuntu aki. I nos a kombersá ku nan, nos a kombersá tantu ku Zoe Konijn, ku ta un persona, un trahadó i boluntario inkansabel den loke ta reskate di maskota ku ta wòrdu maltratá i awor aki ta buska manera di konsientisá e komunidat ku un kampaña di sterilisashon gratuito. Hunto ku, segun mi, hunto ku Stimami, Sterilisami tambe ta den e grupo aki i e paramedikonan òf den e kaso aki veterinarionan ku ta hasiendo e trabounan aki. Awèl, nos a logra kombersá ku Zoe i Zoe ta konta un tiki mas kiko ta loke sosodé ariba henter e asuntu aki ku e maskota aki ku e personanan a pèrdè. E ke ta un doló i nan tambe ta komprondé pasobra nan tambe ta stima nan bestia i kosnan por pasa. Speed bon dia, Aruba bon dia. E proceso ta asina, bo kier opera bo mascota, bo ta manda nos un WhatsApp, bo ta papia cu e telefonista, e ta splica bo, e ta guia bo, bo ta haña bo fecha, e vent ta bin, e ta busca bo mascota. Mane nan bin pa busca bo mascota nan ta duna bo un formulario cu bo tin cu yena. E formulario ey ta splica bo Anos no ta hasi test di sanger. E no ta obligatorio. Si bo kier bo por bai bo veterinario pa hasi test di sanger riba bo maskota pa sa ku tur kos ta oke. Por, bo por laga nos sa, nos veterinario tambe por hasié pero ora nos no ta opera bo maskota mesun dia. Pa e ora ei bo ta sigur, no sigur no, no shen por siento pero bo sa e no ta anémiko, tur kos ta oke kuné. Den e kaso kisei no a susedé. Nos a tuma e kuater maskotanan a subi tereno, ya. Den e foi marzo ku nos a kuminsá ku Kaduari, nos a operá 2000 kachó i pushi. Mi tin ku bisa, kuater kachó a fayesé. Kuater di e 2000 nan di operashon kosnan ku a resultá ku e kachónan tabata bon? Yes. Un tabata un kachó bieu, ora nan a dun'é e pre-anestesia, su kurason a para, dor ku e tabata un kachó bieu. E otro tres nan a wòrdu operá, inkluyendo esun di ayera, el a wòrdu operá. Ora el a yega kas, algu a bai fout. Anos no sa ki a bai fout. Den un operashon, e operashon a bai bon. Nan a sali for e tereno lantá. Algu a pasa ora nan a yega nan kas. E ta por ta e anestesia, por ta algu no tabata bon ku e kachó. Nos no por splika ki a bai fout. Un autopsia por ta lo a yuda, pero esei no a susedé. Den e kaso di ayera, ma. Mi ta sinti e dolor di e señora. Mi ta comprende pasobra mi tambe tin mi mascotanan. Bo a mande pa opera el a fayece. Mi ta sinti su dolor. P'esei e fundacion a ofrecele pa cremeer su mascota paso pa tog haci algo p'e. Mi por duna su mascota bek pero pa e no tin e extra gasto. Bayendo bek bo manda bo mascota nos ta opere e ta haya su antibiotica, su copa dolor. Si e mester algo pa pulga y carpata e ta bay. Nos no ta un un clínica pa corta huña pa haci cabey cu tur esey, pero si mester nos ta haciele. Nos ta manda e cacho of e pushi bek nan cas netjes. Entregu'e cla. E bia aki ya el a bay fout y anos no por yuda esey. E ta lamentabel, pero el a bay fout. Con ta bayendo cu e campaña mes? Ki menda awor ki bo sa haci mas cu 2000 di cual Kuater a resultá ku kos a bai robes pa motibu ku por ta ku e maskota no tabata bon. Pero kon ta bayendo? Kon e reakshon ta dje komunidat? Boso tin te fin di e luna aki boso tin man pa logra? E ta e ta bai. Mi por bisa mi ta orguyoso di nos isla paso nos a hasi un ki un 35 un 40 pa dia. Kaudari nan team e no ta bisa ta Zoe ta opera ami no ta veterinario. E team di Kaduari Ta usa mi clínica riba tereno pa opera. Aruba ta reaccionando tremendo. Pushi, cachó, nan ta tres, nan ta busca nan, nan ta bin. Si nan mester di cuminda, si nan mester di algo, nan ta laga nos sa y nos ta yuda. Nos tin, nos no ta opera cachó y pushi riba caya. E cachó y pushi cu tin doño, eseinan nos ta yudando. Y ta hopi, ta hopi ta biniendo pa, pa nos opera nan. Esnan cu ta interesa ainda cu kier. sterilisá nan maskota, pasobra mi ta kere manera bo ta bai aki bo ta bia ku 3000 bestia sigur pa promé ku aña kaba i segun mi ta esaki ta e último luna. Esaki ta e último luna riba tereno, despues e veterinarionan ta bai tuma un vakansi di un luna i yanuari nan ta kuminsá pero na nan práktika na Santa Cruz, ero nan no ta riba tereno mas. Pero te fin di luna, te fin di e luna aki, si, shete dia. Nan ta tur dia nan ta operá. Di mainta trempan te atardi, tur dia nan ta operá. Pero bo tin un team mas amplio pa asina bai buska e maskotanan, pa djai trese nan, pa e veterinario hasi su trabou? Nos tin un driver ku tin su van, e ta buska. Dòkter Colina tambe ta buska pushinan. Nan ta subi treno. Nos tin tin kuater, sinku asistente, pero si ta drùk Ta seis shete tin tin dos den siman tin dos vets den weekend tin bia tin tres un di e veterinarionan di Xavier ta subi tereno tambe y ta yuda e ta bay e ta bay si tremendo con nos isla ta reaccionando pero ya tin biaha algo por bay fout. Ya y awor ki cuanto cacho bos tin ariba boso tereno? Di luna mes. Si cu bos ta na take care di dje tur dia. 123 pero en total nos tin 189 bestia, pero 123 kachon ku nos ta kuida tur dia. Tur dia. I bo sta un steun di lokal i turista? Di tur dos. I mane mi a bisa bia pasá, antes tabata turista so, di bai na nos lokalnan tabata yuda. Awo ta nos lokalnan ta riba number un, despues e turistanan. Dus Aruba ta yudando nos. Si ta kuminda, si ta nos kuenta na veterinario, pasobra nos ta traha ku kuater veterinario, no ta ku Kaduari so. Aruba ta yudando. Nan nan ta mustrando nos ku nan ta komprendé ki nos ta hasiendo. Nos ta yudando nos isla pa no tin tantu riba kaya. Ma Luna Foundation ta haya un bon prijs na veterinario pero no pa nada. Bon prijs? Esei mi ke bisa. Nos ta haya un nos ta wòrdu yudá ku un deskuento chikitu, un 5%, algu asina, no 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 mucho mucho ku. Pero nos isla ta yudando pa baha e gastu. Nan ta yuda pa pa yuda nos pag'el. Nos ta Nos ta hoop pa fin di december cu tur nos cuentanan ta na cero pa januari nos por cuminsa di nobo. Eduardo Colina ta e veterinario cu ta encarga cu e trabounan bunita cu Luna Foundation ta haciendo. Nan ta tin e clinica na Luna Foundation pa haci e trabounan y nan ta busca tambe mascotanan etcetera etcetera. Cuentanos como va todo y en esta situacion hubo una complicacion. Sí, ciertamente tuvimos un tipo de complicación con, con el perrito porque lo entregamos, estaba vivo, pero hubo una complicación. Normalmente como no hacen ningún tipo de exámenes, no sabemos. Yo lo vi no, totalmente normal al perrito, lo hicimos, eh, la, la operación fue excelente. Llegó a la casa, me llaman, fui de, de, de una vez a su casa, reanimé y le dije a la chica, no, no lo veo nada bien, pero voy a colocarlo con el machine, a, a darle asistencia manual y te, te estoy avisando. Llegué a, a, la clínica, pero lamentablemente el perrito eh, murió. Quiero decir que de verdad, como se lo dije a ella, mira, lo siento mucho de verdad, porque yo también he pasado por esto y creo que todos hemos pasado, porque tenemos un perrito en la casa que puede ser nuestro hijo y de verdad no, todos lloramos, todos nos sentimos mal. Yo he pasado por eso. Pero yo no quise, de verdad, me disculpo por eso, pero no quise hablar porque la señora tuvo un tono muy agresivo y yo entendí su, su, su laxo de, de que estaba buscando un culpable o algo, entonces yo decidí dar un paso a un lado y cuando llevé el perrito a su casa, ella me dijo, estoy en el trabajo, yo no tenía otra emergencia, tengo que seguir, como ella dijo, estamos entregando los gaticos, tenemos que seguir. Yo lo coloqué, tenemos hasta la foto donde lo colocamos a la, en su puerta en una silla, no es que lo tiramos, lo colocamos ahí. Tengo hasta el asistente que lo colocó y todo. Pero igual, no es algo que, que nos estamos excusando, pero sí, es lamentable lo que pasó. Eh, tenemos un buen número, un buen número, a pesar de que no estamos haciendo ningún tipo de examen sanguíneo. Lo más recomendable es hacer una química y una hematología y un rayos X antes de la cirugía. Eso es lo más recomendable antes de hacer una cirugía. Pero es un gasto que se tiene que hacer y no todo el mundo lo hace. Lo que sí pedimos que al momento de enviarnos los perritos, que vean que estén sanos, si mira, si el perrito está, eh, no está comiendo bien, no, no los envíen, porque nosotros lo, no tenemos a quien preguntarle. Mira, el perrito está bien, sí, está bien. Y llegamos, no le vamos a preguntar, el perrito se ve bien, ok, lo operamos, pero el perrito tiene tres o cuatro días que no comía o algo. Nosotros no sabemos eso. Y al momento de, pasar, de, de que estén bajo anestesia, vea, puede ocurrir una, complica una complicación. Pero tenemos un buen número, vamos casi, ya estamos llegando a los 2000 y nada más han muerto cuatro y en cirugía no ha muerto ninguno. Como te dije anteriormente, las cirugías son totalmente rápidas, pero de verdad, eh, esto no lo, lo, lo hacemos con el fin de, de que no hayan más perritos en la calle, lo hacemos de todo corazón, no, no estamos buscando como que, como la señora cuando me llamó, me dijo, mira tú, eh, eh, me mataste el perro. Señora, eran tres perritos, lo hicimos con todo el amor del mundo, no, no teníamos ningún tipo de intención, no, o sea, pero nosotros sabemos por su, por su momento que estaba pasando y lo comprendemos, pues, porque todo Ta di komprondé manera ku Eduardo Colina, e veterinario, ta bisa i e famia bisa ku nan a bente kachó dilanti nan kas, morto etc. E no ta klòp pasobra nan asta tin un potrèt kon nan a laga e maskota despues ku nan a hib'é sin bida pa e famia pa nan mes deshasí di dje, kimente pa nan mes dun'é un un despedida. ku nan ke duna na nan maskota. Bo me por mira e asina riba e stul nan a pone na e kas, nan a pone riba e stul nan lorá den su serbete ku su den un sako pa nan haye ora ku nan yega pasobra nan a notifiká nan tambe ku e bestia no a survive. E otro maskotanan si ta tin kuater segun mi na e kas, tres a survive, tres normal i di e total ku nan a operá Ta tin kuater ku a fayesé den ful e temporada ku nan a operá. Ke men esaki ta un ku a bai robes, e famia no a keda kontento pasobra nan ta stima nan maskota i nan kier a trese dilanti. I loke si Luna Foundation a hasi ta bai i nan a laga kremer e maskota. I bo ta mira ku e doño di e kas tin segun mi esei ta su su pòchi ku e restonan e sas di e maskota ku nan a kremer, Luna Foundation a laga kremer e e maskota i entregá na e famia ku un sertifikado di nan kachó Kohana ku no a survive e e sterilisashon i ku a bai a fayesé. Ke men e trabou no ta sigui pasobra atrobe na Aruba nos ta nos tin hopi hende iresponsabel ku kuida nan maskota. Lastimamente e famia aki ta stima nan maskota, ta kuida nan maskota, ta stima i e ta la dal un duru pasobra nan no a kere ku e proseso aki lo pone ku nan maskota lo fayesé. Probablemente maskota tabata tin sanger abou etcetera. Nan no ta hasi ningun tipo di test di sanger promé ku e operashon i konan asina por sosodé manera ta loke a pasa tambe ku e famia aki. E ta un doló pa e famia, lógikamente mi mes si pèrdè maskota, mi pèrdè kachó, e ta dal bo, mi kasá ta un hende ku ta stima masha su kachónan i ora un kos asina sosodé e tres kuater dia sigur e ta manera pèrdí ku bo ta ku e doló di a pèrdè su su maskota pues mi ta komprondé pero ya e ta e ta un koko por pasa i mi ta pidi tur hende si esei no ke men ku bo no mester sterilisá bo maskota nos tin un lei di kachó shownan ku ta hinká den lachi ku no ta funshoná pa nada di mundu ta na Aruba ta un dje paisnan ku nos tin un lei i e desaster di maneho di kachó i maskotanan riba kaya ta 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 fo'i control, for di control. Pues mi no sa con nan ta bay sigui pa atende cu e situacion aki. A yega ora cu si bo no tin cura, bo no mag tin mascota, bo no mag tin cacho, si bo no tin cura. Esey ta uno, bo tin bo cacho, bo tin cu biba cacho den bo cura of den bo cas. Si bo no tin cura, cacho mester biba paden. Y mescos cu cualkier pais Ku tin biaha nos ta mas adelantá, mas desaroyá ku hopi pais, pero ora mi wak kon nan ta atendé ku nan reglanan i leinan di bestia, kachó, ta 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 ni di kompará ku loke nos ta hasi pasobra ora bo kanta riba kaya bo mira kachónan desnutrí, mal kuidá etsetera, ta manera komo si fuera ku na Aruba òf ora bo ta pasa dilanti un kas bo ta mira kachónan mará na kadena, ta hendenan hopi desgra mes. Ta mara kachó na kadena den solo ku etsetera mal kuidá. Paso abo lo no keda kontento pa nan mara un kadena na bo garganta anto laga bo mara henter dia asina den solo. Abo lo no gusta. Wèl, no hasié tampoko ku e kachó. Si e kachó no por biba paden ku bo, no buska kachó. Serio, no buska kachó. Si bo no tin un kurá ku un dak etsetera, e kachó por move lòs den su kurá, den bo kurá òf den su kurá, kon ku bo ka yam'é, no buska kachó. Laga e kachó kaminda ke ta. Esei ta un petishon ku nos ta hasi na e ko i mi ta spera ku den e kaso aki outoridat, gobièrnu. kuminsá apliká ku man duru. Tende, ta un par di multa bo ta duna, apliká ku man duru, bo ta mira kon e fiesta di maltrato di kachó i pushi ta terminá. I ora si bo no tin manera ni pa kome ni pa bo mes kumpra kuminda, komo bo kria un kachó? Splika mi. Awèl, p'esei mester bin ku mannan duru. Ya, awoki Luna Foundation ta bezig ku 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 veterinarionan i segun mi huntu ku Stimami Sterilisami tur ta bezig ku un proyekto. E luna di novèmber ainda bo ta na tempu si bo ke sterilisá bo maskota gratuitamente. Bo ta yama sinku seis shete kuater shete tres ocho. No yama, WhatsApp. Mi ta ripití, WhatsApp nan. Bo ta manda bo adrès, nòmber di bo maskota, informashon, hera potrèt tambe. Nan ta kontakt bo i nan ta prepará un fecha pa bin buska bo pushi, buska bo kachó pa nan bai kuné, sterilis'é i tres'é bèk. Men no laga situashon aki spantá bo. Ta 2000 bestianan a sterilisá kaba, di kual kuater Probablemente pa motibu di e salud di e maskotanan, el a bai robes i e maskotanan a fayesé. Pero nos tin ku sigui ku e trabou di sterilisá i esei ta loke Luna Foundation duna bo e oportunidat pa bo hasi tal. Men un bia mas forsa na e forsa na e famia aki. Papiando di kachó, tin un kachó ku ta pèrdí. Sa ki ta na unda atrobe? Na e kachó aki ta pèrdí i si abo Kua kura kabai 51 A e kachó aki a sali fi kura Kura kabai 51 A Kura kabai 51 A Mi ta ripití Kura kabai 51 A e maskota aki a bai Chika yama e kachó E kachó yama Chika Chika a bai fo'i kura di kas i e famianan ta preokupá nan kier haya Chika bèk Si abo mira 742 7834 742 7834 742 7834 ta e numero ku bo tin ku yama si bo mira Chika riba kaya den pariba di brug den area di Curacabay ta kaminda ku el a bai Curacabay 51 A pa un deskuido el a sali fi kura i nan no por topa ku nele pero nan kier pa bin kas bek. Chika a sali bai dar un trip i el a perde kamin di kas. Pues si bo topa ku Chika ta trip den San Nicolas busk'é of yama e doño 742 7834 742 7834 i bisa nan unda Chika ta of si abo por yega na Chika si Chika ta laga bo yega na dje awel hib'é Curaca bay 51 A pasobra su famianan ta preocupa y ta warda riba dje. Un biaha mas ta bo chens atrobe pa bo like and share na e momentonan aki. Like and share. Nos tin Buscuchi Festival, Malta Balashi, Cerbes Balashi, Franela di Marichi Printing, Pabien Corsou, caminda Aruba cu Corsou ta shake hand cu otro. Nos tin Desti, e detergente cu bo ta buscando, Balashi Cerbes, Balashi Malta, Desti detergente, voucher di Wendy's tambe tin, Aruba su loteria, Lotto, Mini Mega Plus y Lotto 5 pa mañan, y tambe Free Pass di Gloria pa bo mira bo pelicula asina ta bo tin tur cos djis like and share riba Facebook page di 24 ora awo cu nos ta live cu Enfoke e live di Enfoke riba 24 ora su Facebook bo tin cu like and share. Paske algun kos ta ruman. No sé, no sé, no Bo sé. tin stem, so amo bai kanta ayer, mi stem a bai. No bai kanta. Abo tambe bai kanta? No bai kanta. Eh, ta kaminda tin karaoke, wak ei? Abo tin karaoke? Aha. Ba man, ba man. Den otro informe, despues di 10 aña de bini un divorcio, mama no kier su yu adoptivo mas. Un caso sumamente tristo, Corte di Aruba haña su mes a trata e aña aki. Un señora a adopta un menor di edad hunto cu su casá na aña 2015. Pero despues ku el a divorsiá, a disidí ku e no kier tin nada di haber mas ku su yu adoptivo. E no kier ni aparesé mas komo mama di e menor riba e dokumentonan ofisial. P'esei el a bai korte pa pidi pa anulá e desishon di adopshon. E pareha kasa na aña 2011 i despues nan a disidí di adoptá dos mucha for di Grenada. Na e paisnan ei a hasi tur areglo nesesario i despues a bini ku dos ruman pa Aruba. E mucha muhé tabatin kuater aña i su ruman hòmber tin dos aña. Pero e señora a bisa ku tabatin hopi problema despues. E mucha hòmber tabatin problema di komportashon i aki na Aruba e no por haña ayudo nesesario pa kual el a hiba e mucha aki bèk pa e instituto for di unda el a adopt'é. Pero despues a surgi problema entre pareha mes ku finalmente a kondusí na diborsio. Su eks kasá sí a bisa ku e kier keda komo tata di e otro mucha, pero ta hopi problema e prosedura aki tin i mester a tene kuenta kuné. Por ehèmpel, ki balides un desishon di korte di Aruba tin na Grenada, unda ku e adopshon a tuma lugá? Na Aruba a rekonosé e adopshon despues. A bini ku un tussenvonnis unda ku e mucha di dieskuater aña mientrastanto ta keda serka su tata adoptivo, basá riba e diborsio di luna pasá unda ku a disidí ku e tata ta keda ku e voogdij. Pero en realidat den e kaso aki no mester a tuma un desishon, solamente a papia si e korte ta outorisá pa tuma un desishon i esei por pasobra e mayornan ta biba na Aruba. E tratamentu lo sigui na febrüari otro aña, sperando pa entregá e dia ei di un rapòrt di Voogdijraad komo kurator speshal i despues di di entrega esei lo pone un fecha pa su tratamentu profundo. Un kaso lamentabel, mi ta bisa un mucha di apenas dieskuater aña awor ta ñe tussen wal en schip. E mucha no sa si ta keda of e ta bai, un mama ku tata a adopt'é na Aruba, e di Grenada. Nan a trese ku dos aña di edat òf kuater aña i despues di dies aña ku e pareha a divorsiá, awe e mama ta bisa mi no kere mas. Pero e mucha ta menor di edat. Ke men ta situashonnan ku ta tuma lugar i awoki e tata adoptivo a keda ku e yu. Un kaso ku tumando lugar awe den korte di prome instansia riba nos isla. Kon ku ta pasa? No ta pensa riba dje, pero ta sosodé i na e momentonan aki tin atenshon di korte i mañan den e edishon di Trempan bo por lesa un artíkulo mas profundo di henter e tratamentu di e kaso ku a tuma lugar awe djabièrnè den korte aki na Aruba. Tin un or mas 20 minuut. Resientemente tin diferente hende ku ta pasando via e proseso ku Dimas ta ofresiendo pa loke ta regularisashon na imigrante ku ta pagando pero a risi pero a e resibo di pago ku normalmente ta haña via email no ta yegando. Nos a kombersá ku esnan responsabel pa splika kiko ta pasando. Bueno, mi ta rekomendá tur persona ku si nan a paga i nan no a risibí nan resibo di pago pa nan bai Dimas e ora ei pa mira ki ta sosediendo pasobra loke ku informashon ku nos tin ta ku ya si bo paga via banko e por tuma un rato Sin embargo, mayoria hende ku paga ta haña hopi lihé un resibo di pago. E e proseso ta asina si ku tin hopi hende aplikando den e momento aki i ku ya e por tarda. Sin embargo, mi ta haña hopi komentario di hendenan ku den un tempu relativamente kòrtiku di sapiando asta kasi dentro di dos luna nan haña un kontesta kaba. Ku esei ta tòg algu ku ta hopi positivo. E por lo demas mi ta kere ta importante pa informá ku E e proceso, awor aki nos ta den e fase, ultimo fase di e proceso y loke ta importante ta cu hendenan haci uso di e oportunidad pasobra cu toch mi ta teniendo di varios hende cu ta na pais Aruba cu no tin nan asuntonan regla cu no ta haci uso di e proceso. Nos ta mira tambe cu tin hendenan cu tin muchanan, mi ta comprende awor aki nan na e pais cu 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 ta ilegal y lo mi ke haci un invitacion na nan tambe pa haci uso di e proceso. Otro informacion mi ta kere relevante y importante ta cu tin un grupo di hende cu ta ilegal na nos pais cu no ta drentando den ningun di e fasenan, nan no ta califica y ora nan lo mi ke recomenda pa haci uso di e dispensacion cu tin na e momento aki pa bandona e pais prome cu dia 31 di december y e ora bo por den futuro aplica pa un permiso of bini bek cu vakantie na pais Aruba. Si bo pasa dia 31, e ora automáticamente e periodo di dispensacion ei no ta conta mas y e ora ei si bo wordo haña ilegal na e pais lo bo wordo deporta. Bueno, mi sa bo e ta varia, no? Tin hende ta bisa bo cu bo tin tene cuenta cu tin dos fase. Tin personanan cu a drenta den e proceso di Hunto pa Progreso, tin hende cu ta bisa bo nan ta hera relativamente lihe den e fase aki, tin hende cu tin un tempo ta warda y cu nan nan permiso no a sali. Se nan nos ta, ora nos haña e caso nos ta duna informacion na nan kico ta e problema. Tin algun cos cu nos a bin ripara cu tin hende por ehempel ta duna un email robes. Si bo duna un email robes, nunca bo ta bay haña un contesta p'e Dimas. Tambe tin hende cu of por ta no haña e permiso pero ta resulta cu el a worde nenga. i ku e ta den i ku nan por hasi un apelashon. Ke men. Nan tin ku bai ora esei sosede. Awor aki lo mi rekomendá pa bai Dimas, no? Pa bai Dimas atardi entre sinkor ku ku nuebor tòg bo por haña bastante informashon over di e proseso i hendenan ku lo ke apliká tambe nan por yuda bo den e aplikashon, pero mi ta kere esei ta e kaminda mas fásil pa kana. Tin hende ta aserká nos tambe pero Lo mi kere rekomendá hendenan pa hasi uso di e fasilidatnan ku Dimas ta brinda na e momento aki. Nos tin esei, mi komo esfuersonan ta wòrdu hasí awor akinan pa para esei. Tin algun persona ku a wòrdu pará, a wòrdu saká, es desir afsprakennan ku nan ta hasi a wòrdu saká for di e sistema, ke men e ta birando mi ta mi ta suponé awor aki ménos lukrativo. Tòg mi ta haña e señalnan ku tin hende ku ta bende e e afsprakennan aki i mi ta kere ku ta importante pa realisá ku esaki no ta un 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 intenshon. Intenshon no ta pa un hende bai hijack e sistema, pero ta hasiendo esfuersonan pa por limita esaki. Y un di e cosnan cu ta haci ta pa mira mas grato pa match e afsprakennan of e numbernan di Dimas cu Censo. Ante ora e automaticamente Censo tin door si un hende a haya un vergunning si of no y ora si bo ta reserva gewoon afspraken y bo no tin un vergunning e ora ey bo ta tis tene e sistema blokea nan ta saca bo for tambe. Bueno, biniendo bek riba e parti di bo sa tin bia mi ta sinti ku e ta manera un hilaridat, no? Kaminda ku awor aki bo ta haya, manera awor e mes un un konosí di mi, konosí di nos, eigenlijk nan ta pidi pa esnan por ehèmpel ku ta ku boto, ku a pidi tambe permiso pa nan bandoná Aruba. Na imigrashon nan ta nan ta nan no ta pone ku nan a drenta ku boto i nan no ta ekspulsá nan ni deportá nan, ounke bo ta para e tempu ilegal kaba na Aruba, ke men sin dokumento, bo a drenta ilegal souiso. Anto den e proseso nan ta bo ta bai i bo no ta paresé ku bo wòrdu deportá, ke men bo a sali ke men bo a sali limpi for di Aruba. Esei ta e afsprak ku minister mes a bisa ku Nan a pone den sistema ku migrashon. Ke men bo ta, nan ta pidi bo pasobra si bo ta bin ku boto, bo a drenta ku boto klandestinamente, bo no ta bai haya permiso aki na Aruba. Bo tin ku bai, manda bo petishon aden si, anto ayanan bo ta keda pendiente pa bo haya bo permiso pa bo bin bek. Pero, ami konosé hende ku a pidi permiso, Awe nan hay un contesta, awe, awe djabièrnè, nan hay un contesta, nan ta, nan ta sperando nan permiso aya afó y nan a nenga nan permiso na Aruba. Dikon? Pero dikon nan neng'é? No, pasobra e ta afó. Anto e ora bo ta trese manera un, bo ta, bo ta, bo ta, bo ta hungando un rato ku, ku e, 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 e hendenan, nan sentimento, nan feeling, pasobra nan kier kumpli Nan a dien in nan permiso pasobra nan yega aki nan nan ta bewijs ku nan a drenta Aruba pasobra dikon bo por bewijs pasobra nan a pidi asilo. Nan a pidi asilo e tipo di asilo ku nan tin derecho riba dje no ku bo ta haye bo tin derecho di pidié no ku nan ta duna bo pero ku e dokumento di asilo ei bo ta travel trankil na Aruba nan ta traha etcetera. Como un persona cu nan no tin derecho riba AZV, nan no tin derecho riba ningun cuido, ningun loke ta e parti social, ke men e e con ta bisa derechonan social nan no tin na Aruba. Pero esun cu ta cu bo ta wou cu ta ke men nan pidi permiso, nan tin nan por prueba cu nan ta na Aruba for tal tempo caba pasobra nan a bay pidi asilo por ta dos tres aña pasa y kesey nan ta move rond, nan ta traha y polis para nan wak e papel di asilo nan ta laga nan bay. Nan no ta tene nan. Pero, awoki nan no por haya permiso, nan a pidi. Prome instante nan a bisa ku nan ta bai wak, ku nan ta kiko, pero despues nan a bin ku un maneho ku no, nan no ta duna nan. Nan no ta duna permiso na e hendenan aki. Nan mester sali. Anto ora nan sali, nan no ta aparesé den sistema ku nan a wòrdu deportá. Ba sali boluntariamente for di e pais. Anto, ayanan Mientras tanto bo permiso ta den proceso cu e speransa cu e lo sali. Pero si bo ta na Aruba bo no ta bay haye. Pasobra bo no ta haya un dispensacion tampoco di di gobierno. Pero tin hendenan afo cu a pidi permiso wardando nan probe permiso y nan a nenga nan. Awe mete yunga nenga, nan a nenga awe. Anto ora e ta na bo miedo pasobra e ora ta bisa e ta na bo miedo si bo ta sali si of no. Pasobra bo ta kinan aunke bo ta ilegal tin hende ta bisa. Si bo no ke duna mi permiso mes, anto pa mi bai pasa e koke, anto bo nenga mi, anto mihó mi keda aki nan ilegal te dia bo gara mi. Ora mi kaba mi ta bolbe drenta bèk. Pasobra nan tin hende aki nan ku ta drenta, sali, bai bin bèk, nan por gara nan, ta bolbe bai, ta bolbe bin bèk, ku no tin kastigo p'e. Men, si nan gara bo, deporta bo. Abo ta busca hende paga bo pasashi, nan ta saca bo. Pasobra esey ta e proceso, esey ta e e proceso normal of legal, con cu bo ke yam'é. Bo ta hay un castigo, ta bay cera bo pasobra bo a drenta Aruba ilegal. Nan dice tene bo na wak nos costa, un hende ta paga un ticket pa bo of dia nan hay un ticket nan ta manda bo bek. Asina e proceso ta bay. Pero awor nan ta bisa bo si bo a drenta cu boto, bo no ta bay un permiso, aunke bo a pidié, nan a bin cu maneho prome cu tur hende ta bay haya, despues nan di no, si bo drenta cu boto, nan a bin bek, nan a cambi'é, of nan a bin despues bisa no, si bo tin boto cu a prueba toch ke ta na Aruba of e tempo a caba cu su asilo etcetera, bo tambe tin cu bay. Bo ta sali, nos no ta marca bo como deporta, como ilegal na Aruba pa hopi tempo. Anto ora einan bo ta warda bo permiso keda cla, pero awor ki nan ta saliendo permisonan cu nan no ta duna nan permiso. Ki men ba ba hunga un wega sushi, abo tin un wega sushi ta wòrdu hunga, ki men hende cu ta pafó y cu a cumpli cu loke gobierno a bisa ta bay y nan permiso ta wòrdu ninga. Anto e ora bo no bo no bo no ta bo no ta bo no ta serio bezig. Anto un dje excusnan por ehempel di hende ku a pidi permiso ku nan ta afó, nan sa no pasobra bo no ta na Aruba. Dor ku bo ta afó nos ta nenga bo prome permiso. En ta bon e ora bo ta hungando e ora un wega sushi. Ke men bo ta usa esei bisa nan ku bai bo no so ta deportá bo ta para einan bo ta wara bo permiso keda kla bo ta bin bèk. Anto bo ta neta legal bèk Aruba. Bo bo ta bezig ku un wega einan i bo tambe ta bai puntra minister pasobra mi a wega pa bis'é kaba dje koki. In Ku a Aruba. pasa? En Aruba? El bia ayer. Ah, well, el a yama mi bek, si, el a yama mi tres bia awe, pero mi no a chance kontest'é. Enton ora mi yam'é bek, e no ta kontestá mi tampoko. Mi nos a keda, kada bia nos a mis otro tres bia awe. El a yama mi tres bia, mi a yam'é tres bia, e no, e no a ko. Pero e ta bes ta wak, pasobra mi a bis'é wak, i e ko di migrashon ei, wak sigur pa mi ku ta manera bo ta bisa ku nan no ta marka bo. I segun mi esei ta e kaso. Manera awe mi ta yunka bai, e imigrashon a hal'é un banda, e famia a a a rabia pasobra nan ke men ku e famia ke men dikon imigrashon a hal'é? Nan a nan kusa pleito ku imigrashon. Mi di pero wara suave, mester wak promé si nan ta bai deport'é si òf no, por ta esei ta e proseso. Nan a e ko a resultá ku e no tin su pasport. El a drenta ku boto na 2018, e no tin su pasport. Anto e ora ei consulado a dun'é un carta pa oficialisa cu e ta un un residente di Venezuela. Anto cu e carta ei el a bai migracion, anto e ora migracion a wak e carta, logicamente nan ta hal'é un banda pa e pasa un proceso. Pero segun mi por recomend'é esei no ta nifica cu e ta bai den sistema di deport'é, nan no ta deport'é. E ta sali pero nan tin cu hiba un proceso pasobra e ta saliendo for Aruba sin un paspoort. Anto e ora e famia wak nan hal'é un banda, nan a Nan no keda contento. Nan a coge un discusion hasta cu hende di migracion cu probablemente ta innecesario pasobra mi ta tin contacto cu tur e nivelnan di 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 cu loke a pasa awe y nan y mi a bisa nan tambe eigenlijk bo yu no a worde deporta, bo yu a worde hala un banda pasobra e no tin paspoort. Anto dor cu e no tin paspoort y e tin un carta di consul Anto e karta ei ta pone ku nan tin ku hala un banda pa hasi algun proseso pa asina e por sali trankil i bai bèk Venezuela sin ningun problema. Esei ta loke a pasa tambe. Pero si ta e kaso ku tin hende ku ta afó wardando permiso i nan nenga nan. Awe mes tin hende ku nan a nenga. Pero ban wak kon kos ta bai kana próksimamente. Pascal. Mientras Pascal, wak wak awe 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 tin fiesta no? Ken hasi aña awe? Awe ayera Perucho hasi aña. Bo padrino. Mi padrino di confirmacion y awe tin fiesta. Na Caribbean Store. Caribbean Store. Ke men awe pa un dia so Local Store ta bolter bira Caribbean Store. Awe so. Ke men tur e amigonan di Perucho, tur e hendenan di Palm Beach, amigonan etcetera, bo sta bon bini awe Na local store cu ta bay bolter bira Caribbean Store. Ayer a manda un potret di nan. Wak pa mi. Asina Caribbean Store tabata ta na ultimo prome cu Perucho a dicidi di bay cas relax. Si. Um, e, e cu su casa. Ke men y, y ta tata di, di, di Daniel cu, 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 um, E yu muhé mi ta dubida su nòmber tur ora, pero mi ta bai tene kinan si, tene kinan, mi tene kinan. E huntu ku Daphne. Nan ta, nan tambe lo tei awe pa selebrá e 90 aña di Perucho aya na local store ku awe ta bira Back to Caribbean Store ku a habri aña 79. Mi tata ta bai nan tur ora, mi tata amigu di di Perucho. Um, tempu ke ta na bida nan tabata amigu. Sí, nan ta dal whisky ku serbes, mi ruman. Bo sa ken ta bon amigu? Kasi sigur lo bai tei awe tambe. Carlos Jandor. Ta amigu, Chandi. amigu. Chandi ta amigu, amigu di Perucho. Pa bo sa. Tur e hende di Nort, Sonny, e e Jong Tromp nan aki, tur e hende aki e e mi sa si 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 tambe den aki mas Juancito lo tei. Juancito tambe lo bay tei. Chin por ta ta den bar awe, Chin. Bo ta corda Chin no? Chin ta bode. Chin tambe ta mi ta corda e tempo mi ta mucha ta traha, e ta mucha mucha el a cuminsa traha na Caribbean Store. Ken mas ta bay tei? Laga mi bisa bo ken mas ta bay tei. Por ta nos amigo Frans Wolf di Palm Beach tambe. Frans Wolf ta kore bus tambe ta por ta tabata cliente di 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 Caribbean Store. Ke men tur e hendenan aki awe probablemente lo bin pa celebra e 90 aña di Perucho y back to Caribbean Store. Ke men tur hende ta bon bini. Aruba tambe, un rato asina aki mi kier a bisa bo ku awor aki bo tin un Merry Christmas Unwrap Instant Prize y gana premio ku Nagico. Bai riba nan pagina pa bo gana, tende? Y tambe no lubida ariba e Black Friday cu tin 75% hasta di descuento na Cheap Bathroom and Tiles na Cumana. Na Cumana. E ta keda, e ta keda den, den e cura di Exco Demsa. Ta bay tin un locura total. Caminda cu hasta djadomingo. E ta cuminsa djabierna 28. Bo por cuminsa bay awo caba no, cuminsa aparta. Pasobra si bo tin Airbnb, bo ta bezig ku un apartament, kas nobo, etcetera, bo mester ko di baño, bo mester di di mosaic, tur e tilesnan ku bo mester, nos tin tur pa bo, bo bin ku nan ta cash and carry. Cash and carry ta bin ku bo vehíkulo di biaha pa bo bai ku bo ko. Ta prijsnan spesial nos ta bai tin, wak pa bo no pèrdè e oportunidat aki, shon. Ta un oportunidat úniko ku Cheap Bathroom and Tiles ta bai duna bo Kuminsando 28 di novèmber djabièrna ku ta e Black Friday, djasabra i djadumingu tambe. Nan ta habri ocho pa seis djadumingu, tambe nan ta bai habri di ocho or pa diesdos or i djaluna ku ta e Cyber Monday, Patrick, Cyber Monday, bo ta dje? Abo sa, abo ta tur ora bo ta na Merka, bo sa. Anto e ora ei bo ta kumpr'é, bo ta ocho or pa seis or tambe nan ta bai ta habrí. Pues ta un chèns úniko pa bo buska tur loke bo mester pa bo kas i pa bo apartamènt ku bo ta bezig ku nele. Tambe e Kas di Kultura ta bai tin un Art and Expo Night awe djabièrnè, seis or pa nuebe or i mei. Oke, E ta un evento caminda cu un hoben di Aruba ta bay tin su exposicion. E ta un Art Expo Night di Gia Cruz. Gia Cruz, ke men un mundo scondi unda fe y fantasia ta ta converti. Ke men awe e ta bay ta entrada ta gratis, gratis un Expo Night, un Art Expo Night ta bay tin awe na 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 Cas di Cultura, e ta bay ta, e ta di seis or pa nuebe or y mei, abo tambe ta bon bini pa bo mira e expo aki awe. Un otro tambe ku mi kier a informa bo ta ku mañan, mañan 22 ta bai ta e dia ku Richendel Tours ta invita tur Arubiano pa joina den un tremendo one day tour hunto ku nos rumannan di Kòrsou ku ta bin Aruba pa un dia. E ta un programa kaminda lo tin bus tour, ta sali dies or di mainta for di airport te ku kuater or djatardi, despues tin ta bai tin lunch tambe, ta bai tin hopi sorpresa, ta bai tin un dinner tambe. Den Hyatt Restaurant pariba di airport di sinku or pa shete or. Si abo komo lokal ke join e tour aki ku yen di sorpresa, komemento etc. Tur kos ta inkluí pa 175 florin. Si bo tin un dia bo ke pasa un dia bo ke treat bo mes algo hunto ku nos rumannan di Kòrsou bo bai keiru den bus, awèl e e chèns ta ei, 175 all in. Plus sinku nuebe nuebe nuebe. Seis shete dos 30 03 ta e number ku bo tin ku yama. I The Impulse ta e juice ku abo tin ku bebe pa bo biba salud. Anto e tin hopi benefisio, ginger juice, ginger lime, lemonade, lemon grass iced tea, tur esei. Bo ta haye na Citgo Boulevard, Citgo Palm Beach, Citgo Essoville, Superfood bo ta haye juice tambe, Super Do It. C-Mart, Botica Eagle, Paradera Service Station, Welcome Snack, Welcome Back, Mandingos, New Food na San Nicolas, Mundo Nobo, Super S Chow, tur esei. I si bo mes ke bende tambe, bo mester pa bo kas, 592 5257 ta e number di telefon. Anto e vruchtenbrood. Ta riba merkado shon. E vruchtenbrood for di Surinam, fresco fresco pa bo saboreá. Purb'é, bo ta bay gust'é. Kumpra unu hib'é pa bo koleganan na trabou, partié huntu ku nan. Kantidat ta limitá i úniko tres lugá ku bo ta hay'é ta Citgo Boulevard, Citgo Esoville i Super Do It pa e vruchtenbrood fresco fresco aki for di Surnam. No lubidá. Laga nos bay continua cu mas informacion. Caminda cu no lubidá di like and share prome cu dos ora nos a saca e premio. Bo tin Malta Balashi, bo tin Cerbes Balashi, bo scuchi festival di Satex, bo tin E shirtnan ku bo por buska na Marichi Print tambe si bo ke, pero bo por gane awe si bo like en share. Di Aruba ta felisita Kòrsou pabien Kòrsou di futbòl i tambe bo tin Desti detergente perfekto pa hasi limpiesa, voucher di Wendy's tambe tin i tambe Lotto, Lotto, Lotto si, Lotto, e Lotto 5 i Mini Mega Plus bo tin tambe free pass pa bo mira bo pelikula den Comfort aya na Gloria. Ke men serbes balashi, tur kon nos tin pa bo, ta premionan ku nos tin awe. Djis like and share riba Facebook page di 24 ora i kla bo ta ku enfoke na momentonan aki. Paskel, kiko bas bo tin nan? Nos tin ex minister Dangui Oduber, actual parlamentario, e ta rabia ku e forma kon kosnan ta bayendo den gobierno, pero e ta kontento ku e profesionalnan di Aruba a percura pa keda kla ku e kuentanan anual di par di gobierno di e caso aki, esta e jaarrekening di gobierno. Di nan gobernacion. Di nan gobernacion. Hopi laat pero Beter laat dan nooit. Na Hulandes nan ta bisa beter laat dan nooit. Y Dangui Oduber ta contento ku e kuentanan anual ta kla, laat pero nan ta kla. Esaki ta un kuenta anual ku a wòrdu prepará durante nos periodo di gobernashon i aki un bia mas ta ser demostrá alá ku nos mesun profeshonalnan por perkurá pa kumpli ku un maneho finansiero serio i responsabel. Esaki a wòrdu demostrá ku e kuentanan anual di aña 2019. Bo ta mira e último lunanan tin Partido Futuro, Frakshon di Futuro, Lunasan largo a bin ta papia cu mester tin cuenta anual, cu Aruba no tin cuenta anual, esey ta un di motibonan cu Rijkswet Hof a mester bin. Anto durante e plataforma aki, durante e reunion publico, ni un miembro di e fraccion di Futuro no a hiba palabra. Nuebe luna largo ba purba crea e impresion, crea e retorica, bisa e retorica cu Aruba no tin cuentanan anual y ta pesey e Rijkswet mester bin. Anto awe cu bo haña e oportunidad pa puntra minister concerni, minister Wever riba E jaarrekening di 2019 i e otronan ala, bo tabata keto, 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 nan no ta hasi nan trabou, nan no ta kuestioná, nan no ta kritiká, nan no ta hasi pregunta, i awor, kolmos de los kolmos, nan no ta papia den parlamento tampoko. Anto loke nos ta kuestioná si ta ku nèt señor Gulu, ku tabata lider di frakshon di di Futuro, ta papia semper di kuentanan anual ku esei ta un di e motibunan pakiko Aruba mester entregá nos outonomia i libertat na Hulanda, Pasobra nos no tin cuenta anual, señor Gulo tabata voorzitter di Raad van Toezicht di hospital pa seis aña largo. Señor Gulo a keda sin entrega diesnuebe cuenta anual di hospital di Lap Hauha y tambe di respaldo cu tabata resorta bao di hospital e tempo. Anto net e persona cu no tabata tin e responsabilidad, no tabata tin accountability pa cumpli cu su tarea di deliver, entrega e cuentanan anual, E ke papia di kuentanan anual di pais Aruba i Minister Wever durante e reunion aki a splika hopi kla e kompleksidat di kada kuenta anual. Keme mi ta spera señor Gulo tabata lantá awe durante e reunion pa asina komprondé e kompleksidat di e kuentanan anual ku Minister Wever a splika klaramente. Keme nos ta kontento ku nos ta hasiendo e inhaalslag komo pais pa aki algun tempu tur e kuentanan anual te ku aña 2024 ta na òrdu. Pa tur kos ta na ordo. Mi ta contento pa bo ruman pa asina tur kos cana nechi e konan ke mester bin hopi mas trempan si pa pa parlamento pa controla. Pober gulo ha eslaki. Ke men ta contento pasobra Tratando e e cuenta anual di gobierno dan e bay na cuenta anual di hospital y shen aña pasa ora Gulo tabata president. Ta seis aña Gulo a keda president. Te ainda ni cuenta anual di di hospital. Nan ta core laat. Ke men den bo gobernashon tambe. Tambe. Ke men esei pa bo sa ku e mihó ehèmpel bosnan no a dunele. Pero mientras tanto shownan mi kier a bisa bo ku mañan ta un dia grandi na Altocar. P'esei mi ta bisa bo bo tin ku bai Altocar mañan. Pasobra bo ta pasa awe kaba pa bo kumsa mira e outo ku abo kier. Pero mañan nuebor pa sinkor ta e chèns ku abo tin pa buska bo outo nobo. Anto Banco di Caribe ta bai ta presente. Pa asina abo buska bo outo nobo. na All to Car y bo ta haya approve mesora. Nan ta aproba bo deal eynan. Style bisa bo ta drenta na pia, sali na stuur di bo Sali na auto. stuur. Ke men kiko mas bo ke? Mañan nuebe or pa sinku or. Seguro tambe lo bay tey. Tur kos ta kla. Bo ke bo ta bay awe kaba ku sa mira e auto. Nan ta bay reserva e auto pa bo di biaha. Bo ta bin ku dos payslip di luna of si ta kinsena kuater payslip. Si bo tin tambe ademas di esey si bo ta desea Nan bin tambe ku bo papel di sinku florin, bin ku algu ku ta bisa bo bo adrès, ku ta konfirmá bo adrès ku bo nòmber riba dje, por ta resibo di koriente, resibo di awa, resibo di telefon, etsetera. E konan ei ta importante tambe bo bin kuné pa konfirmá ku einan ta bo adrès i asina bo ta keda kla i nan ta aprob'é mesora pa bo einan pa asina bo habri aña i bo ta kuminsá paga te otro aña. Te otro aña bo ta kuminsá paga e vehíkulo nobo ku abo ta bai haya i seguro tambe lo bai ta presente. Tamen esei ta loke ta bai sucede mañan wak bo ta ei prome den rei nuebe or pa sinkor e ta bai ta i mañan ta bira un dia di lokura i binticuatro ora tambe lo bai ta ei trempan pa na momento ku nan korte sinta i habri e ultra event aki ku bia pasa tabata un exito total wel e bia aki tambe e ta bira meskos. Pascal. Manera bo di esei ta bai pasa y despues cu señor Dangui Oduber a papia riba cuentanan anual nos a conversa tambe cu Ministro di Finansa Geoffrey Wever riba e asuntonan aki di cuentanan anual. E ta bisa cu no mester di un Rijkswet pa Aruba por cumpli cu e cuentanan anual. No, locual ya ban pone pa loke ta e proceso di Rijkswet wak manera mi a menciona antes ke tur hende por comprende cu e maneho financiero ta worde hiba na un forma responsabel. Mi ta kere cu nos ta nos ta definitivamente cumpliendo cu tur locual cu mester cumpli cune y maneho y finanzas publico di pais Aruba ta ta completamente bao control. Bayendo den un hopi bon direccion. Dus nos no mester di un un Rijkswet pa yuda nos mehora nos finanzas publico. Pasobra ya nos ta haciendo esaki caba y señor Werleman a comparti algun otro iniciativanan cu nos ta trahando riba dje pero nos ta y e ta asina dus nos nos no mester di e Rijkswet pa nos por cumpli pasobra nos ta cumpliendo nos debe ta bahando nos ta entrega nos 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 ya nos leynan na tempo y e entradanan ta positivo pero na mes momento Semper nos tin ku wak ki mehorashon nos por trese pa nos pueblo. I ora bo ta wak e benefisionan ku un Rijkswet temporario por trese pa Aruba, mi ta kere nan mester wòrdu konsiderá. Mi a mustra awor un gráfiko kaminda ku bo ta wak ku mas o ménos e aña aki, e aña aki mas o ménos treshen miyon florin ta wòrdu pagá na interes. Esei ta plaka ku no por bai bèk den nos komunidat, ku no por bai den enseñansa, ku no por bai pa mehorá poder di kompra, ku no por bai pa invertí den infrastruktura. I bou di un Rijkswet nos lo haña un redukshon supstansial di nos di nos nos interes. En todo kaso, i mi a menshoná esaki den parlamento kaba, minimal 560 mion florin i posiblemente muchu mas. I opshonnan pa finansiá Proyectonan ban pone di capital na Aruba cu interes reduci, mas o menos mitad di locual cu nos ta pagando na e momento aki. Y mi ta kere cu e placa aki ta un placa hopi serio cu nos por inverti bek den comunidad, bek den poder di compra y cu ta placa di, no ta placa di gobierno, e ta placa di pueblo di Aruba, e ta placa di belasting y p'esey mi ta kere cu E ta e Rijkswet no ta bai over di si nos por por maneha nos finanzas publico y si nos mester di supervision financiero. Mi ta convenci cu nos por maneha nos finanzas publico y nos ta haciendo esey y supervision den tur constelacion no ta suppose di ta un problema si bo ta cumpli cu locual cu ley ta stipula. Y manera mi ta menciona Aruba ta cumpliendo cabo cu ley di supervision financiero. Dus e Rijkswet no ta un instrumento pa nos yega na maneho financiero responsabel, pasobra nos sa caba kico mester pasa pa nos y nos ta trahando structuralmente riba esey caba. E bentaha di un Rijkswet ta cu nos ta e reduccion substancial riba nos cargo di interes, cu ta placa cu nos por inverti bek den nos comunidad. Esey ta uno. Y di dos ta cu e normanan, e manera cu bo ta maneha bo finanzas publico ta bira mas simpel. Dus esey ta e dos bentahanan, e dos bentahanan principal. Den momento aki e LAFT ta limita bo den bo maneho di bo finanzas publico. E ta por ehèmpel, mi a menshoná awor e e obligashon di mantené bo gastunan di personal bou di 10% di bo GDP, por ehèmpel, esei ta un kondishon ku no lo ta eksistente mas bou di e Rijkswet, ku nos ta kompletamente den kontrol ku nos por bisa kon nos ta nos ta por ehèmpel manehá nos gastunan di personal di gobièrnu. Tambe un bentaha di e Rijkswet, manera mi a menshoná awor, ta ku nos lo por haya akseso na préstamonan pa invershonnan nobo na interes abou. Por ehèmpel, si nos tin ku konstruí un kia nobo, anto e kosta shen mion dòler, awor aki nos lo mester bai merkado internashonal òf merkado lokal i bo ta bo tin ku prest'é na mas o ménos 6.5% di interes pa aña, pa pa 20 aña, 25 aña. Bou di e Rijkswet nos por haya e suma ei fia na un interes di mas o ménos 3.2%, mitá di e interes ku nos lo paga si nos no ta den e Rijkswet. Anto e diferensia di plaka ei ta plaka di nos pueblo ku nos por baha prijs di koriente, prijs di awa, oumentá reparatietoeslag pa nos grandinan. Dus e Rijkswet definitivamente tin tin bentahanan i importante tambe ta ku e Rijkswet tin su salida. E ta importante pa mira e bentahanan, minister, pero ta importante pa mira tambe si tin desbentaha. Um, obviamente gobierno, coalicion ta mira bentaha, oposicion, ku tabata gobierno, i ku a kuminsá ku e Rijkswet, awe ta mira e desbentahanan. Pero pa nos komo komunidat ku tin ku mira e koki neutral, nos tin ku mira di dos banda. E saku di plaka ku nos ta haña i eventual pèrdida di outonomia ku nos ta papiando di dje. Personalmente mi ta kier den autonomia. Mi ta mira autonomia. Mi por bai supermercado cumpra cos bisa nan mi ta pag'e cu autonomia. Y e politiconan di Aruba ki ora nan pleita nan ta bai Hulanda pa pidi pa intermedia. Wel, boso mes a entrega autonomia. Awor bosnan politico no kier supervision financiero. No nos. Anos tin supervision tur dia. Comunidad tin supervision tur dia. Bosnan no kier. Pero ora si nos ta bay haña bentaha, ta algo pa tene cuenta cune. Un rato pasa, Dangui Oduber tabatin un tiki problema cu Gino Gulo, su forma di atende y maneha hospital, etc. Cuentanan anual. Wel, Gino Gulo a saca su Santa Helena Straat y a contesta Dangui Oduber mesora basora. Señor Danke Oduber a bisa cu lo tempo mi tabata voorzitter di Raad van Toezicht di hospital cu lo no tabata tin jaarrekeningennan. Mi ta kere cu señor Danke Oduber a menciona diesocho rapport. Segun mi ta seis rapport mester tin pasobra ta seis aña mi tabata voorzitter di hospital di 2014 pa 2020, 2020 a bin otro voorzitter den e temporada ey mi a zorg pa tin jaarrekening y jaarverslag geaudit tambe door di PricewaterhouseCoopers y tambe despues door di Grant Thornton dus esey mi ta kere señor Oduber por bay riba e E website di hospital, www.arubahospital.com, na unda e ta wak tur e jaarrekeningnan di 2014 bai dilanti, na unda e ta wak mi nomber ku mi firma, na unda ku pueblo henter por lesa kiko a pasa na 2014 te ku 2019, unda ku mi persona tabata lidera e hospital den parti di presidencia di comisaris di hospital cu un team dinamico di shete persona profesional capacita cu a hiba nos hospital na unda ta actualmente. Y p'esey mi ta kere ta bon pa señor Oduber bay bishita e website aki y y wak pa cu su mesun wowo cu locual ke ta bisa no ta corecto y mi mester bis'é cu m'a corrigeer caba den Parlamento uno cu m'a bis'é cu e mester a bay wak anke cu m'a bis'é no bay wak mi ta kere pasobra la tog la bisa diesocho rapport anual cu ta cosnan cu di locura mi ta kere cu ta seis rapport mi mester a entrega y a worde entrega mene debe ser. Y mi mene a bisa cu geaudit door di PricewaterhouseCoopers y tambe Grant Thornton. Awel, esei ta Gino Gola a saca su poco Bonaire for, Boneriano, so daki dale dos kopi ke me wanta wanta kinan no. Y el a sali defende su mes cu el a el a presenta e e cuenta anual di hospital, probablemente lat, pero el a presenta. Un noticia cu a hala hopi atencion, Speed Martina di bo gang awo, no? Ke pasa aki? Mi tambe tin cu bisti bril awo. Oficialmente ma e bril di... E ta yuda? E ta yuda hopi bon, si. Si no mi no mira nada. Problema ta di lesa. Abo paga mil lelo pa bril ya, paga diestres florin pa dimi. No, awor nan cobra mi 1800 florin pa bril. Ah, bo ta imagina bo, 1800. Awor mi di cu nan, pero Speed a bisa mi cu e ta cumpra na supermercado barata aki. E guy di si, pero esey no tin, e no ta bon. Ah, ta bon. E ta bon, claro. Ah, mi ta lesa no. Awor mi ta busca. Mi ta analfabetico. Mi ta bay busca un par di esunnan barata y pone aki riba na mi desk tu Cuando camino. mi tin spare ki nan hasta. No, mester, o sea, Mi tin spare, mi ta sigur. Un camina o ta kibra of un camina bo ta Mi ta perde. perde, mi ta sigur mi ta perde. Ke bo ta pone na kabes kama. No, no, ta bon, ta Bo ta pone na Awor mi kabes sa zuma, awor mi sa zuma. Bo tin dek bril na su kara. Aparentemente e lesamento cerca pa mi ta un problema. E ora ta leu e ta ok. No, ami ta cerca ta problema den telefon. Ami e cerca ta, si, den telefon skibi fout. Pero en todo caso, den bon noticia, nos amigo ruman chikito Gion a un rato pasa a publica riba su riba su rednan social tur placa di streaming di e cancion Blue Wave riba YouTube, Spotify, iTunes y tur otro plataforma lo wordo entrega bek na pais Corsou pa asina cumpra material p'e muchanan sigui practica e deporte di futbol. Danki pueblo di Corsou pa tanto amor y danki na gobierno di Corsou y FFK pa e bunita reconocimento. Hashtag Mamawak di awo y pa semper. Ami no ta bai reacciona ariba un of dos yu Corsou cu ta frustra riba reda social, ni tampoco mi ta bai reacciona ariba un of dos macamba cu ta bagatalisa e e e team di Corsou. Ami no ta bai pasobra rumannan boso vibe ta negativo y e ambiente ta asina dushi y Aruba y Corsou a Y nunca biba bo por y convenci tu hende. Boneiru a biba cu e momento y lo sigui biba cu e momento cu nos ta bai laga dos hende frustra di Corsou di Corsou of dos hende frustra na Hulanda macamba Bin daña E vibe. E vibe dushi di e victoria di Corsou. Serio, ami ta bay ni dedica mi mes tempo na dje. Mi djis bisa pa djoba, pa pa hende puntra mi, mi sa tene ki ami tin tempo e koni. Ki men nan cuenta. Pero pabien Corsou ainda un biaha mas y Aruba ta cu bosnan. Nos ta cu boso. Y y e cancion di e cancion di nos amigo nos amigo Gion, nos ruman Gion, ruman chikito Gion a dal duro, duro mes. Y y y ta un contra hafi Union a pidié, no? Sí. Ke men el a trahe koe na nan mane nan a pidié. Y ta asina el a dal. Y na Corsou nan a Bibe Aruba, tene ki djamarsa anochi ta na kai Petro sa wak nos amigo Dwight Leoneta a bin ku wei sopi pa nos Di galiña. di galiña pa nos mira Sin wei. funchi, boneriano no conoce funchi. El a bin ku un Kipashi. kipashi pan. Dos, dos kipashi, tres Pero, kipashi. Roman, Ah, un pero bon sopi Jonathan, galiña. Jonathan me fulu un kipashi, Jonathan Lake come fulu un kipashi. Jonathan So, e Lake wega ta come- cayente, esa compa comenta mas, so e di, El a come un kipashi y un caja y medio di Coca-Cola. Tur refresco tu so bebe. Nervioso. Oh. Entre e ku dedo, na kaba ku tur e coke. Pero Paso, bon sopi. paso e dedo no a bin ku bakoba di compra pasobra tin scarsedad di bakoba. Si. Atencion Hubert Dirks. Hubert di Ma bisa mi ku na busca keda kla. Kuater, cinco dia mi ta buscando Awor la keda kla, bakoba. la keda kla. Ah, por fin, awe chabiana? Si, la keda kla. El a, e, e, El a splica mi cu e Ay, container. di na explica mi, no mai caba, ruman. Sí, pero cu a pega, mi sa kico, Pega na kico. Jamaica, cu Miami, cu cu a pega Ay, Costa Rica. Ki mismo, man, kita, mi kier yama bo zundra, so tur ora bo ta yama mi zundra, No, no? la prome el a zundra mi. Tur ora bo ke yama mi zundra El a mi. zundra mi baho prome. Así. Anto, eh, mi bai tope, eh, hunto cu Otmar Ah, pero Oduber. m'a bis'é, m'a bis'é cuanto El a di- zundra, despues el a bisa mi El a cu zundra riba e Baco. biahe. Sí. Mi tin cu un hermano, bo ta wak? Bo ta bai mucho tras di hende mep. Mi ta di, Ruman, stop di bai tras di paginan fake di mep. Bo ta yama mi. Puntra nos e berdad. Mi ta bisa bo con e coba. Ami ta spliké. Anyway, m'a spliké caba. Al contrario, el a spar placa. Paso, el a bai cu nos. Men, leu mai esey un banda. Pero, e bacoba, E bacoba. Hubert. Y, y Hubert, babosano, speed dilanti diario nan den esquina. E nai ta hecha su bacoba. E, e, el a traha un edificio grandi. E den ta bai traha un co unico den Caribe. Así ku grandi. Ku grandi pa hecha bakoba. No, e tene kaba kinan, pero awor ta Pero awor ta bai mas grandi. Nechi. Nechi. Un koba den un eksposishon pa bo pasa wak kon ta hecha bakoba. Bo ta wak kon ta hecha bakoba na Aruba, bakoba kostarisense. Bani mi mi tanta, tanta Eta i nan na Costa Rica, nan ta bai bin Ku Bakoba kostarisense trese Aruba heche, aparentemente su plan ta pa bai Kòrsou tambe. Segun mi ta seis shete container grandi ta bin Aruba constantemente no. Hopi Bakoba. I ku Bakoba no. I awor ki tin skarsedat bo ta haya su falta mesora anto mi di mi ta di ya mes un Ke men bo tin e Bakoba di Hubert i bo tin e Webi Frans. Mi tin Webi Frans ta bin i bo mes sa. Frans ta siña invita nos no. Gaña? No, nada, nada. Keto, señora mar'é na kas, e por sali. E ta mará na kas, e di, oh, e ta renobando e kas, e por sali, kiko, ke men, e ta mará. Pero eri, kalke dia ora ku bo mag sali Frans, laga nos sa, pa nos topa bo, pa felisitá bo. Nos a pasa ofisina topa bo, no problema. Pero awoki e tin masha sin bai, e ta mará na kas. E ta, e tin kome ku enkelband. Huisarrest. Huisarrest. Ke men pa bo sa. Hubert si a sali, ku su pèchi, kabei largo, hoor sa. Tur na cats e ta, hoor Tur na cats. Awel, Hubert, e bakoba no tei, paso sagradamente mi desayuno Ta bakoba. Tuene sa, ta un bakoba ku un yoghurt. Anto, di Chobani, pa bo sa. Mi ta, mi ta kome un yoghurt di Chobani tur mainta, sagradamente, i mi ta kome un bakoba tur mainta. Ke men, mi ta kumpra tres pa e wanta tres dia. I pa no bai daña riba mi. Ke men, asina mi, asina mi rutina ta tur dia. Awor di bakoba, Hubert. Ta kon awor? E pueblo di Aruba ke su Bala bakoba. no sin bakoba, ruman. E Tropic Alley. Tropic Alley. Ban Nada. kuné. Bo tin un responsabilidat pa entrega bakoba na e pueblo aki. Ke men, e hende ta pendiente pa bakoba no ta tin. A komprendé ku nan lo yega òf a yega òf ta yegando. M'a puntra nan na un di supermerkado grandinan ku m'a bai un no ta tin, m'a bai na e otro no ta tin, mi a puntra nan e di ku mi no djabièrnè. Awel ta awe. Ya tin tres kuater dia kaba. Awel ban wak si e ta yega awe pa e hecha pa mañan nos tin nos bakoba pa nos saboriá komo desayuno. Shona ultimo chance pa bo like and share tende pa bo like and share ultimo chance ultimo chance pa bo gana Buscuchi Festival shirtnan di Barichi di Pabien Corsou ku bo por bay kumpra tambe y tambe Malta Balashi Cerbes Balashi Desti detergente perfecto pa limpieza tambe voucher di Wendy's voucher tambe di pa bo wak bo pelicula na Gloria Y tambe ticketnan di Mini Mega Plus y Lotto 5 pa mañan. Tur esey bo por gana. Like and share pasobra nos ta bay saca ganador djis aki rato despues dje item cu ta na caminda cu tambe ta un bon noticia cu nos tin pa e comunidad di Aruba. Pascal. Mientras tanto pa e Esaki ta pa otro siman toch? Dia 28 Dia ta mitad, 28, pero awe caba nan ta anuncia. Nan a cuminsa anuncia awe, pero Centronics. ya caba pa otro siman, manera ta conoci, ta bay tuma lugar, of ta bay tin mundialmente, pero na Aruba tambe, Black Friday. Djaweps ta Thanksgiving, dia di gracia, dia di yama danki. Su mañan djabierna, na Merca tradicionalmente ta Black Friday. Aki na Aruba tambe Black Friday a bira algo grandi, den cual negoshinan ta duna descuentonan adicional. Ku parlamento kambia a ser White Friday. Sí, of of yellow of green Friday of yellow Pasobra bo mesa Friday. e kompleho ta dal, enton ta kore kambia. Sí, mi sa Tur Black loke sa Friday black. no ta discriminacion. Ke men ori bo kita e palabra black, asi e White Friday. Pero en todo caso te ainda E ta nan ta Black papia di Friday. Black Friday y di cual lo tin descuentonan special. Entre otro Celtronic a anuncia ku nan ta bai tin deskuento históriko. Un koko bo no ta haña nunka. Un koko ta e dia ei so. Ta un, dos dia nan tine i bo tin ku probechá. E e ta bin nèt bon pasobra ta nèt fin di luna i desèmber tin nan mes e tempu di kumpra regalo etsetera ke men bo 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 momento ideal pa bo kumpra bo regalo di fin di aña ta e Black Friday ku ta djabièrnè otro siman. Pero bo mester trempan. Nan ta habri Fin mainta Seis trempan, or. seis or kaba i ta bai henter dia. Awe nos a kombersá ku nan pa nos haña un idea kiko otro siman lo bira na Celtronics. Black Friday ta on i nos ta na Celtronics. Nos ta den Kaya Grandi. Meimei Kaya Grandi Celtronics ta. Pero nan tin un tambe na Sabaneta i nan tin unu na Shaba. Ki men bo ta yega fásil. Bo ta mira lugá gel, letra kòrá. Asina aki, mes mes kos. Asina aki, wèl. Bai buska di bo paso bai buska bo kona paso Black Friday ta bai ta on y Sam di Celtronics ta bai konta nos ki tur tin. Konta nos ki kon prepara boso ta pa Black Friday. Speed bon dia y danki tur e siguidornan di 24 ora. Aña aki nos ta bon prepara pa Black Friday, esaki men nos tin tur cos riba special. Sun cu bo ta wak den electronics, kico cu bo mester pa bo cas? Frigider, wash machine, airconan, celular, tablet pa muchanan, laptop pa bo oficina, laptop pa bo trabou. Tur e cosnan chikito sun cu bo ta usa na bo cas, blender, chopper, rice cooker, microwave, tur cos, tur cos nos tin riba special. Kiko ta bay tin descuentonan special y pa cuanto dia? Un solo dia? Bo sa e Black Friday, Black Friday ta dia 28, hopi lugarnan bo ta haya Black Friday a cuminsa luna pasa, Black Week, Black Month, pero akinan bo ta haya Black Friday deal, esaki men dia 28 y 29. Bo ta bay na Celtronics na Caya of Celtronics na Noord of Savaneta, bo ta haya e special prijsnan y probecha. E Black Friday deal ta pa dos dia so. Nos no ta haci pa Black Week of Black Month of Black Friday, Extended Black Friday, no. 28 di november, 29 di november. 28 nos ta bay habri seis ora y mainta te ocho ora y anochi. E tur hende probecha. Probecha rumannan, bin Celtronics, nos ta den kaya awor aki pero nan tin na Sabaneta babou di Wadi Police y tambe na Shaba tambe bo ta haye, tur cos ta bay na un prijs special, nan ta bay habo descuento pasobra ta Black Friday, bo tin cu probecha, bo kier un Samsung telefon nan ta nabe, bo tin un iPhone nan ta. Bende bo. Bo ke un speaker pa bo pone fiesta pa fin di aña? Un dje bluetooth speakernan aki, nan tine di diferente tamaño. Ke men, mas grandi ta, mas duro e ta zona. Awel, bo ke un flat screen, nan tine pa bo. Na kantidat nan tin nan kinanan, 32 te ku 65 inch, smart TV. Tur esaki bo ta haya na prijs special. Bo kier tambe un di e JBL nan tambe pa bo bay bandi beach bati bo muziek, bo kier un, bo mester un van, bo mester un airco, nan tin tur cos pa bo. Regalo pa bo yu, e autonan aki rechargeable tambe nan tin pa bo. Bo mester frigidaire pa cas, Bo mester stof, nan tin nan pa bo. Ta yega bo tin ku yega. Was machine. De laatste un kos nan tin pa bo aki na Celtronics. Un biaha mas, invita e komunidat 28, 29, pero e dia 28, seis or di mainta, nan ta habri na Celtronics den kaya. Pasobra ta prijs spesial ta bai tin. Ya bo tin ku probecha. Dia 28 di november nos tin un Black Friday deals, esai ta Black Friday mas grandi ku nunka i bosonan ta haña un oferta, un deal. Aña pasá nos tabata tin un televishon pa shen noventa i nuebe, Android Smart TV, aña aki nos a buska Google Smart TV, esun ku ta den moda, nos ta bai haña den tur size, 32, 43, 50, 55, 65, 75 te 85 inch. Esaki men probechá, keda prepará, nos ta warda bo. Celtronics ta warda o manera Sam a bisa y su personal su hendenan ta cla pa atende cada cliente. No perde chance aki cu Celtronics lo duna bo 28 y 29 Black Friday 28 di november wa pa abo no perde Celtronics ta warda bo. Esei ta e temporada di Black Friday otro siman djabièrnè. Ke men awe na un siman ta bai tuma lugar e Black Friday aki. Check e hòmber si ku a yega. Ke men pa nos haña un idea si e kon e situashon ta, si e e e kiko deskuento, ki ora ta kuminsá, ki ora ta kaba, kiko ta speshal, kiko no ta speshal. Ke men esei lo bai tuma lugar otro siman na Celtronics den kaya principal, kaya Betico Cruz, kaya grandi. Men zorg pa bo ta klabá di trempan. Esun ku yega promé ta bebe awa limpi. Bo yega lat, un tin. Bo yega trempan, abo tin e mihó deskuentonan na Celtronics. Mi tin un noticia ki nan. Los kos, fresco fresco. Hubert Dex a kabi yama mi ruman. Hubert Dex di ku mi tur kaminda tin bakoba. E ta un tiki berde, pero mañan e ta bunita gel kla pa bo kome, pa bo saka. Pasobra Hubert no ta gusta e kolor berde. E no ta gusta e kolor berde y bo por kome, y bo por kome bakoba berde. Banana berde bo por kome patakon e koni, pero bakoba mester hecho. Deado Lake a pasa parti tur awey. El a hiba tur. E cu chocolate, mi amigo e. Ke me trobe tin programa na radio dan. Ay ay ay. Eh. Bueno, e ta kore trae ladron cu bakoba, truck di bakoba. Ignacio. Ignacio, Elton Ignacio. Elton Ignacio. Yu di Linchi. Yu di Linchi. Elton Ignacio cu Deado Lake a sali cu truck. Un pa riba, un pa bou. Nan a Y segun Elton, plama e bakoba segun berde tu Elton ta caminda. bin ke truck hala un banda tambe. Hala un banda. Pasobra e ta para. E ta para. Ah, es ke me e truck di brek. E truck di brek. E ta un pa riba un pa bou. A Y plama foi bakoba riba cinco di Aruba. marduga, Dedo a sali hunto cu Elton Ignacio subi caya pa bay parti e bakoba. E bakoba ta un poco berde awe, pero mañan, segun Hubert Les, segun Hubert Derks, nos amigo, e ta hecho gel bunita pa bo come. Ke men awe mi ta bay sali busca mi bakoba, pasobra mi no por sin mi bakoba. Mi no por sin mi yoghurt Chobani. Pasobra un amigo di mi cu awe no tey mas, e di cu mi spit, ami tin un malesa mortal. Pero un cos cu bo tin cu come tur dia ta bo yoghurt tur mainta. Y esey mi ta haci for dje dia. Mi tin mas cu dies aña ta come mi yoghurt sagradamente. Unda cu mi bay rond mundo, mi ta zorg mi busca mi yoghurt y mi bacoba pone den camber pa mainta mi saborie. Of si tin un bon breakfast, mi tin mi bacoba y mi tin mi mi yoghurt cu mi mester dal hunto cu mi fruta. Esey ta. Ke men pesey mi ta rabia y pesey dor cu mi ta asina rabia mi kere yama Hubert pa mi sundre. Pero la cabiamo bo, e di cu mi e bacoba ta ey. E ta berde poco berde si, pero mañan e ta gel bunita pa asina tur hende por come. Bo ta cumpr'e awe, mañan e ta na cas, ba drumi lanta, e ta gel. Cla bo ta. Laga nos bay continua. Caminda mi kier acorda bo, prome cu nos termina ainda, pasobra nos tin mas basta noticia no bay aki, ke men keda bo rust a weekend. No tin pera nos dos dia, djasabra djadomingo, men wak bo sinta rust akinan, sigui nos. Pero. Mi kier a bisa bo ku Home Fun Super ta bai tin shopping night dia 28 i 29 di novèmber di nuebe or di mainta pa nuebe or di anochi. 30 di novèmber nan ta ei di dies or di mainta pa kuater or djatardi, esta djadumingo. Anto nan tin awor aki un kompetensia di pintamentu di Sinterklaas ku Zwarte Piet. Sí. Anto e grupo ta bai di tres pa sinku aña, seis pa nuebe aña i dies pa diesdos aña. E ganadónan lo wòrdu anunsiá dia tres di desèmber. E kantidat di lugá ta limitá pa bo partisipá. Tuma kontakto pa mas informashon na 584 9988. Anto e evento di Sinterklaas ta bai ta dia 29 di novèmber di dos or pa kuator. Tin tres kos ku bo tin ku hasi pa bo partisipá ku bo yu den e fiesta di Sinterklaas, kumpra un regalo na Home Fun Super, risibí bo teken di inskripshon for di e kahera, bo ta yena e formulario di inskripshon i bo ta partisipá. E evento ta grátis, Sinterklaas i Zwarte Piet lo ta ei gratuitamente i nan no ta kobra. E regalo bo tin ku kumpra na Home Fun Super. Tin snack, tin wega, músika i hopi mas. Ke mi hiba bo yu na Home Fun Super na Sabaneta. I nan lo por disfrutá di e e evento ku ta bai tin i nan ta bai tin tambe Black Friday tambe dia 28 i 29 di novèmber. Nan ta warda bo. Ei ta bai tin un fiesta grandi dia dieskuater di desèmber. Apart ku ta bin wega di bingo, e bingo grandi, give back bingo ku mas ku shen mil, ta bai tin un fiesta tambe na sentro di bario Brazil, kaminda doble R. Ta bai tin un rumba Havana. Kaminda doble R puro lo bai tei. Buleria lo bay tey y Claudius Philips cu Oreo tambe lo bay tey. Wel un co grandi ta bay tin. Dal bo sigala cubana al cubano y bo sali bay fiesta dia diescuatro di december seis or di atardi un come back co grandi ta bay tin. Wak pa bo tey. Corda cu Office Systems tin su desk adjustable cu ta bay na prijs special di 650. 650 forin so. Ta un cantidad limita. Bo ta sinta, si bo ta sinti e ta hopi abou bo ta his'é, si ta hopi haltu bo ta bah'é. E ta adjustable pa bo por traha trankil. Tambe e pop-up market ta anunsiá ku nan tin 46 bendedó kla. Anto ta bai tin Kids Corner, Dino Jump i tur ko. Dia 22 di novèmber e ta bai ta djasabra, esta mañan, mañan, dilanti di Postkantoor kaminda Lolita ta einan n'e park ei, ban di Postkantoor San Nicolas, e ta bai ta for di mainta kaba, e ta kuminsá nuebe or di mainta pa dos or di atardi. Wak pa bo no pèrdè chèns aki na San Nicolas pa bo partisipá tambe den e pop-up market ku ta bai tin hopi kos, karni kabrito fresko, ta bai tin webo fresko i hopi kos mas na San Nicolas. Aruba tambe corda riba Kooiman cu tin su verf. Bin bisca, bin busca wak bo colornan di verf cu nan tin pa bo. Um, pa bo habri bo aña den un cas fresco fresco colornan bunita. Tambe mi kier acorda bo ariba e give back bingo, shen florin. Bo kumpr'é pa promé ku dia 25, bo ta partisipá pa diferente rifa ku Bingo Aruba tin pa e komunidat di Aruba. Wak pa bo no pèrdè chèns aki. Aruba tambe kòrda riba kòrda ariba All to Car ku tin su evento mañan nuebor pa sinkor ku Banco di Caribe pa bo habri aña den bo outo nobo. Tambe awe awe di sinkor pa diesor na Wayaca djapierna grupo di Betico lo bay tei ku live entertainment. Evento bo ta kumpra bo bòke di serbes evento gratis ku grupo di Betico y bo ta dal bo serbes y disfruta di grupo di Betico. PKF kier a korda bo ku nan tin servisio di accounting, tax, audit bou di un solo dak y bo no mester sa tur kos di sifra. Na PKF nos lo yuda bo komprondé. No laga belasting su aanslagnan hasi bo desespera den bida. Laga PKF handle e pa bo. Nechi nechi. Nos ta yuda bo simplifiká. Nos ta simplifiká bo finansa pa bo por konsentrá riba bo éksito. 280 0990 ta e number di telefon. No lubidá. Dana Mineral Water ta e awa for di seronan di Colombia. Anto e ta un awa liber di kímiko i naturalmente riku den kalsio, magnesio, silisio, awa ku un pH ideal pa un i tur. 745 02 41, 747 53 60, esei ta e number di telefon. E aros ku bo mester pa bo kushina na bo kas, kushina den bo snack truck, kushina na bo hotel, kushina den bo restaurant, Ta emociones. Un miho aros cu tin smaak bon y cu no ta mara bira bloki. E ta un tremendo aros cu mas di 60 aña di existencia y abo tambe bo busca di bo. Bo ta yama nan na 745 0241, 747 5360. Busca bo aros, tin un oferta gratis awor aki, un oferta grandi. Bo ta cumpra 10 saco di 25 kilo y bo ta haya un free, 10 un free. Kiko mas bo kier? Oxi Plus tambe ta ei pa bo na Botica Santa Cruz. Kumprande bo por gana un flat screen TV i bo ta biba salú. Rèk bo bida. Kòrda ku Bed and Bali Restaurant awor aki tin un tin un awor aki un un Christmas menu pa e komunidat di Aruba. Tuma kontakto ku nan pa bo reservá pa bo Christmas dinner ku un kos amplio ki nan, anto e ta 280 04 40. Esei ta e number di telefon di Beth Bali pa bo reservá, 280 04 40. E ta keda patras di Royal Plaza di Havenstraat. Akoya, Akoya tambe ta ei pa bo. Kòrda bon, Akoya Kòrsou Resort Villas and Spa ta kla pa atendé ku bo ariba loke ta e estadia ku abo ke tin pa bo huntu ku bo famia. Nos tin kasi dos kamber ku pool, nos tin kamber di hotel, tur esei nos tin pa bo. Probechá! I kòrda ku Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa hasi e kambio ku tantu bo tabata deseá, breast augmentation, breast lift, liposuction, tambe tummy tuck. Tur esaki nos por hasi pa bo. Bo kachete tambe nos por drech'é, bo nanishi nos por hasié spits, burak i orea di piercing nos por ser'é. Tur esei ta posibel. Hasi bo konsulta na seis nuebe nuebe, sero kuater nuebe nuebe. I probechá ku Ecotech tin bo barí di sushi ku abo por apliká awe. Yama 594 37 57, bo ta haña bo barí i bo ta paga te fin di febrüari. Probechá di e oportunidat aki. Aru Parking kier a bisa bo ku bo por yega playa trankil, bin shòp, para Tur caminda pagando un caminda. Ke men un caminda bo ta paga, hinca bo number di auto y si ta pa tres ora, bo por para den tur vak den playa, caba kinan, subi bo auto, bay aya banda, para tambe den un vak, sin ningun dolor di cabes, pasobra Arupark ta duna bo e chance cu e servicio aki pa bo bin playa trankil, bin shop, paga un caminda y para tur caminda. Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta primito. Bin na nos kiosko na Dakota, pariba di Nagico òf Subway, i nos ta kla pa yuda bo. Tambe mi kier akordá bo ariba e pelíkulanan ku nan tin na Gloria, e upcoming movies ku ta a kuminsá kaba, ku ta e Wicked for Good i Playdate, PG-13 e ta. Bin Gloria, bin wak bo pelicula. E campeon tambe ta warda riba bo cu e jampou y e pargo, picuda, brazi y pisca cora di plato pa e weekend aki bo saboria bo pisca sabroso. Y si bo yo pica tempera e banana pa bo asa tur tey. No lubida. Nos tin mas informacion, Cora bon cu na Caribbean Store awe tin Back to Caribbean Store, na Local Store tin Back to Caribbean Store, un ambiente completo ta bay tin awe. Pascal. Awe tambe tuma lugar na Embassy Suites a tuma lugar un presentacion caminda cu Aruba Ports Authority a topa cu e Anda check eso. A topa cu e den e caso aki tur loke ta e stakeholdernan cu ta traha directamente riba of rond di waf di di Aruba. Aruba Ports Authority a topa cu tur a delibera riba con waf ta bayendo, e futuro di waf, kiko tin sosode den e siguiente temporada halto y despues inversionnan, Port City etcetera tabata un mainta largo cu hopi informacion, hopi detaye y nos amigo Mark Figaroa, director di Aruba Ports Authority cu haña eynan, ahibe aya, a conversa y a dirigi su mes na e stakeholdernan presente. In the background you can see the Welcome Plaza and the up and coming Fiesta Plaza, which will be developed in 2026. As part of Aruba's strategy to focus on more affluent visitors and attract high-end cruise lines, the current basins will focus on this market. Aruba is currently already receiving cruise lines such as the Ritz-Carlton, Collection, Oceania, and other high-end cruise lines. We want to make sure to have the type of facilities that can cater to this market. Hence, we will be dedicating this pier for the high-end and smaller luxury cruise lines. Manera bo ta ripará, ta bai bin ku krusero di Ritz-Carlton, Louis Vuitton, Tur e e brandnan caro di marca cu ta bay bin cu dos tres shen en bes di cinco seis mil of tres of cuatro cinco mil pasahero ta bay bin dos shen tiki pero high end. Esey ta nifica cu Aruba tambe mester ta cla pa nan. Esey ta grupo di turistanan y pasaheronan cu no ke bay den un bus. Porque un auto Bentley of autonan exotico cu na Aruba sinceramente nos no tin. Ke men ora nos bisa nos no kier mas cantidad, nos kier calidad. Facil pa papia, no? Politiconan ta campeon pa bisa, no, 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 nos no kier cantidad man, nos kier calidad. Ok, ora nos por ofrece calidad. Ora bo bisa bo ke turistanan high end, e ora bo tin ku zorg pa piki sushi na Eagle Beach, no laga e bari bai over, mantene bo facilidadnan, zorg pa criminalidad ta bou y seguridad ta halto, zorg pa tin transporte di calidad, zorg pa tin hotelnan, estadia di calidad, toursnan di calidad. Bo por bisa nan bai bula den un baki pick-up bai kore wak Aruba. Ta hende ku ta paga miles di dòler. Ke men einan awe e partidonan esta Aruba Ports Authority hunto ku e stakeholdernan ma mira einan Alexander ta kon Alexander van da polis lo nos brother e ta un de hefe na Maritiem Politie nan Henriquez. Alexander Henriquez mo einan a mira Ankie Vrolijk a mira Theo Kok di DTP A mira e kon e yu di Milton ei esun ku ta hasi Pepe Margo. Ayu? Ah, Jonathan. Jonathan, si. Jonathan Harms. A mira tambe den e video Philippe Laren ku ta e chief of staff di ministerio di minister Wendrick Cecilia. Patrick Melchior di Aruba Tourism Authority etcetera. Ke men varios kara di personanan ku tin di haber ku e industria aki di krusero tabata presente pa atende ku e temanan aki i pa mira unda nos ta bai ku e industria aki den e temponan nos dilanti. A bira dos or mas 22 minuut nos tin dos ganadó awe di e like and share. Nos a invita tur hende pa like and share. Awel nos tin dos ganadó. E promé ta Justina Fingal, Justina Fingal, i e di dos ta Shirley Nicolaas, Shirley Nicolaas. Atenshon, Justina Fingal i Shirley Nicolaas, man inosente awe a eligí boso dos komo e ganadornan di e Like and Share di Enfoke. Ke men pasa kinan libremente, buska bo premionan, bin trempan. Bin ku hende yuda bo si, pasobra tin ku hende pa yuda bo, si bo tin kopa karga riba den outo aki, i yega trempan pa bo haña bo buskuchi, bo malta, t-shirt, serbes, i Desti, loto. Loto. Wendy's, movies di Gloria. Bo pelicula, ke men ta hopi premio pareu pa bo por disfruta di dje e fin di siman aki. Bo tin ku kome, ku bebe, ku hasi kas limpi, bai mira pelicula, de todo un poco. Ke men ora bo ta mira Enfoke, bo ta like en share, bo ta haña hopi premio. Festival tin pa parti. Bo sa ku festival ta un koko en ta muri, no? Oh, A tardi sende ki por dal bo te. Anto ki den nan tin yen jaka ki den. Pasobra ki den nan mi ta bin ku kaha mi tin sa text pone nan ki den. E ta kaba. E ta kaba so nan ta tira man riba nan. Anto mi sa nan ta pa like and share e ta shownan. E ta mane verdamp. Si, ta disparse su so. Mesa ala hamber dal sende ki ayo festival. E ta un festival ke festival. E ta un festival ke festival. E pober ala. Entre tanto, nos yega na parti final di nos informenan pa awe djabièrnè. Un sunchi di Santa pa bos nan. Un sunchi di Zwarte Piet pa bos. Un sunchi para Black Week. Juist. E ta cuminsa djaluna E ta cuminsa caba. E Black Week ta cuminsa, anto mi ta cuminsa manda e sunchi preto pa bos nan. Ya bo sa. Andica anto pa mi despedi, anto wak e ambiente aki pa bo aki wak. E dia nan aki Pascal di cu mi ta bay haci e baila mesco cu Santa Claus wak. Ah, dale reggaeton. Ah, antes come ayer también Pascal a canta reggaeton. Antes la bailé. No pasa que Santa Claus de Kiruma. Ah, pasa que mi di color la mío. Pero mi también mi dos parifa, pero no ainda. Eh, eh promé weekend de december, e promé viernes de december, den el like and share, mi te bai rifa dos de Santa Claus. Mi tiene den su caja no por no bin den. Que men Tur loke bo tin ku hasi ta kumpra bateria Duracell pone pa e bati su atras mas bon posibel. Ke men wak pa bo no pèrdè. Esei te. Anto mi tin un informashon kabi aki di mi amigo. Kalai Beslep. Lese pa mi awor. Kalai Beslep lo manda mi tambe. Kalai Beslep a manda un kopa nos aki. Bo mesa anto esaki ta bai na Kas di Harmonia. Pero mi ke pèt bai lesa informashon pa bo promé ku nos bai aki pasobra nos bai pone brikeda tambe riba bintikuater ora. E ta bisa ku nan ku Porta pa Armonia ta un inisiativa dediká pa enrikesé panorama musikal i kultural di Aruba. Ta asina ku otro siman lo kuminsá un tayer eksklusivo i kompletamente dediká na e músika di dande. Esaki ta un oportunidat úniko i gratuito pa e músiko eksperensiá i pa esun ku ta deseá di profundisá su konosementu den e género mas outéntiko di nos isla. Profundisá bo mes den e músika di fin di aña. E tayer di dande ta permití di ta un sekshon intensivo i detayá ku lo kubri tur aspekto di e forma i estilo di kanta i toka nos dande. Partisipantenan lo haña guia riba e estilonan di kanto, eksplorashon di e diferente variantenan i forma di kanta ku ta hasi e dande un tradishon asina riko anto yen di emoshon. Téknika instrumental, dominio di instrumentonan típiko ku ta forma e base di dande manera e violin, mandolin, kuarta, kitara, bas, tambor i wiri. Porta pa Harmonia ta invitá tur interesado ku tin pashon pa nos herensia kultural pa inskribí pa asina siña e fundeshi di nos dande i pa refiná nan abilidatnan eksistente. Instruktor E tayer aki lo ta bou di direkshon di dos nòmber respetá den e género musikal i kultural di Aruba. Tico Kelly lo funshoná komo coach instrumental kompartiendo su konosementu profundo i téknikanan pa toka instrumentonan di dande. Raquel Lampe ta enkargá ku e guia vokal, enfokando riba diversidat di formanan i maneranan di ekspresá e dande pa medio di kanto. E kosto pa e e kurso aki ta gratis i e kuminsa e kuminsamentu di tayer ta bintikuater di novèmber, durashon di kuater siman den Semeleerstraat numero ocho na Nort. E rekisito mínimo, konosementu básiko di músika i di e instrumento ku e ta deseá di partisipá aden. Eksigensia di edat, diesinku aña pa riba. E nota importante, partisipantenan mester tin nan propio instrument. E tayer lo finalisá ku un presentashon pa demostrá lokual e partisipantenan a siña durante e tayer. Asina ta pa inskribí bo por tuma kontakto ku via WhatsApp 699 5144, 699 5144 òf via di email portapaharmonia at gmail dot com. Futuro di Porta pa Harmonia. ta anunsiá ku kuminsando na yanüari lo ofresé lèsnan regular riba vários instrumento, inkluyendo drums, perkushon, bas, piano, violin, mandolin, kuarta i kitara. Esei ta bai ta otro aña, pero pa awoki, pa e temporada di fin di aña pa dande, si bo ke partisipá den e kurso di dande ku ta kuminsá 24 di novèmber, nan ta pidi bo pa bo Inscribí via WhatsApp 699 5144 of manda un email pa porta pa harmonia porta pa harmonia ku h at gmail dot com y asina bo tambe ta den e curso aki. Awo si. Nos ta haya informacion cu tur hende dunando Mimi condolencia. No ta Miriam, Mimi Koolman su ruman a fayesé, ta un otro Miriam Koolman ku ta nos un otro kolega di nos ku ta saka potrèt, ku ta saka potrèt, ku tabata saka potrèt, awor no mas, ta esun ku su ruman a fayesé i nos ta manda palabranan di forsa. No ta Mimi di Rosel Koolman. Rosel Koolman di Radio Boguia, ta un otro Miriam, si tambe yama Miriam Koolman, pero ta un otro Miriam Koolman, un kolega di nos ku ta biba na na den Parke di Kok i nan ta biba. Anto e su ruman a fayesé outa dale. Awe mainta. Nos ta desea hopi forsa un bia mas. Hopi, hopi forsa, Mimi, Miriam. Miriam Koolman, kolega Miriam Koolman, pero no Mimi, no ta Mimi, pasobra Mimi ta yanda yen kondolensia di forsa etcetera, pero no ta Mimi su ruman, ta un otro persona, un otro Miriam Koolman ku ta un otro kolega di nos tambe. Aruba bai poko poko, pasa kampion, buska bo kos, buska bo piská i awe mi tin ku hasi pasobra seis or Pastor Morrison ta hasi misa na kapèl Eso si. di Madiki. Awe bo ta manka. Awe ta manka. Seis or mi ta bai ku mi mama kapèl di Alto di di perdon kapèl di Madiki. Lo yama mi despues pasobra mi di fiesta i mèrito awe ke men. Seis or despues di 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 seis or tin tin misa na kapèl di Madiki. I bos tur den e área ta bon biní pa bin mira predikashi di Pastor Morrison awe. E ta bai hasi misa Di Kòrsou, to? na kapèl, si di Kòrsou. E ta na Aruba, e ta, segun mi nan ke pekeda tambe. Pero e ta bai hasi misa awe na kapèl di Madiki. Mi ta bai tei sintá einan huntu ku mi mama. Mi ta bai kompañá mi mama bai misa di kapèl awe, na kapèl di Madiki awe. Despues nos ta bai huntu na Caribbean Store. Shetor, ora misa kaba mi ta bai nan trempan tambe bai bishit'é, bai bishitá mi padrino ku ta selebrá nobenta aña, ayer la hasi aña i awe nan ta bòlter local store hasié Caribbean store. Ke men nos ta bai tei awe, ta bai sali un ratu ku mi mama awe bai misa i despues bai na bai na Caribbean store un ratu. I pa ocho ora i mei mi mester ta drumí, pasobra mañan ta un dia largu. Mañan, si mañan mi tin dos live no, mi tin Hamudi. Mi tin alto car cuarto pa nuebe caba pa e e e apertura di nan ultra. Y dies or mi tin nos amigonan di Hamudi Meubel na Cumaná cu tambe ta bay anuncia algo importante pa 24 ora, via 24 ora pa bo busca bo muebles y con bo ta bay paga te otro aña. Tur esey y e chance cu bo tin pa paga. Nan ta na bo tur chance pa paga poco poco. Sin interes tambe. Ke men ta dealnan spesial ku Hamudi ta bai pone pa bo i mañan den 24 ora live nos ta bai anunsi'é 10 or i nuebe or nos ta live for di akinan na All to Car. Men prepara bo pasobra dianan aki ta hopi kos ta bai tin. I si bo tambe ke pa promove bo produkto via 24 ora e plataforma di mas grandi den Karibe Hulandes pasobra ora mi yega na Kòrsou mi a yega dilanti di e luga ku ta e ruman di un AMC Unicorn Aruba, e yama Omni. Nan tambe tin locura di prijs mesco AMC Unicorn kinan. Anto ora mi yega nan, nan a wak nos di cu mi, ata boso kinan tambe? Mi di nos ta tur caminda. Tur caminda nos ta. Y si abo ke promove bo negoshi, bo producto den e temporada cu ta bin pa fin di, djawo pa fin di aña, tuma contacto cu mi. Yama mi, mi ta regle cu un special price pa bo. Tres pa kuater minuut di video y producto di bo luga cu entrevista cu bo of cu un persona cu bo apunta, tres pa kuater minuut, un special price, e ta bay riba 24 ora, un articulo cu su algun portret y un video graba den bo luga cu un hende papiando, splicando kico bo ta bay tin. Special price Pa e luna ku ta bin di di e luna ku falta ainda, e dianan ku falta di novèmber i desèmber pa promové bo produkto. Nos tin un preis spesial pa bo, bo ta yama mi na mi number shete, tres tres. 4 4 4 4 òf WhatsApp mi. Mi ta na bo tur informashon, kiko ta kosta. E ta un video di tres pa kuater minüt pa promové bo negoshi, promové bo produkto i asina bo ta keda kla kompleto ku e e e e bo benta pa fin di aña. Pa tur hende sa di bo negoshi, pa tur hende sa di bo produkto. Ke men esaki ta un special ku bintikuater ora ta pone ariba su plataforma un artíkulo ku potrèt i un video grabá style di live on tape ku nos ta bai hasi pa bo den bo lugá di tres pa kuater minüt pa promové tur bo konan. Pasobra nos e plataforma di mas grandi di Karibe Hulandes shownan. Ta aki bo tin ku promové pa bo bende bo konan. Asina ta. Gusto laga e ta. E pueblo hasi nos grandi i nos ta danki na komersio, sektor privá. Nos ta eksistí pa sigui presentá bo tur loke ta nos informashonnan, nos promoshonnan ku nos tin, nos koleganan ta kla pa traha, nos mes ta bai kaya pa nos promové i informá bo i promové tambe negoshinan ku kier djabó pa fin di aña ku un special price. Number ku bo tin ku yama mi ta shete tres tres, kuater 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 kuater. Bo ta prepará bo sèn, nos ta bin promové bo kos. i bo ta hisa bo benta grandemente danki na e promocion ku nos ta hasi pa bo. Nos tin un prijs spesial. Djis yama. E WhatsApp mi tambe si bo ke. Aruba danki. Bai poko poko. Nos estima boso tur. Bo ke un sunchi di sper? Bo a manda bo un sunchi pa bo Black Week ku ta na kaminda i esaki ta e sunchi di weekend pa bo weekend ta dushi asina aki. Bai poko poko. Nos estima boso tur. Bin buska boso premio. Bo stan. Si bo konosé e dos ganadónan aki, bisa nan ku nan a gana premio. Justina Fingal i Shirley Nicolaas. Bin buska boso premio, bisa nan nan a gana premio, bin buska nan premio awe. Aki na Laex Building, subi trabi bin ariba, Wilhelminastraat. Poko pabou di ex Wadi Polis, schuin tegenover di ke pasa aki na playa. Yega, nos ta warda bo. Nos nunca no a lubid'é. Remember he used to teach us about saving water? Full Aruba conoce. Awel, Gotito ta bek! Gotito ta bek den team di Web Aruba cu informacion, contesta riba pregunta y hopi tip tocante consumo y sparmento di awa. Keda pendiente pa mas di Gotito! Rumba Havana, dia dieskuater di desèmber, nos lo ta na Aruba, e konstelashon Doblere Puru total pa bo, selebrando sinkuenta aña. Anto huntu ku Doblere Puru lo t'ei Buleria den Comeback i tambe Claudius Phillips i Grupo Oreo, tres titan musikal di Reino Hulandes. Pues bo no pèrdè, den sentro di bario Brazil, nos tur ta warda bosnan tur t'ei presente pa nos ban selebrá huntu ku Doblere 50 aña di eksistensia di e imperio musikal aki huntu ku Boleria den Comeback i tambe Oreo. Ey, mi ta warda bo. Aruba Aruba bin join nos den e bus tour aki mes na Aruba dia 22 di november. Hendenan di Corsou y di Aruba den union familiar manera semper. Ban goza! Haci bo reservacion. Aruparking a kambia e sistema di pago na e mashinnan. Wèl, mas bien lokual e pago ta nifiká. E diferensia ta, awo bo no ta bai paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, kual ta hasi ku bo por para na diferente vak ku e vehíkulo ku bo a paga p'e pa e periodo ku bo a paga p'e. E proseso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark bèrdè pa kuminsá e proseso. Stap dos, Hinka bo number ku ta registrá riba bo plachi di vehíkulo. Stap tres, Primi e checkmark bèrdè pa konfirmá. Stap kuater, Kis bo método di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awo bo por parkeer unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo paga p'e i pa e durashon ku bo paga p'e. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur i sin stress, sea pa negoshi òf plaser, ku Nagico Travel Insurance. Sin preokupashon di maleta pèrdí, vuelo kanselá òf emergensia médiko ku por surgi, Nagico Travel Insurance ta protehá bo. Kumpra bo seguro fásilmente via nos website nagico.com slash travel with us. Pa mas informashon komuniká ku nos via WhatsApp na 592 3378 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Bin purba e koffie di amor perfekto. Eden Garden, habrí for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habrí for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situá na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferí òf lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.